Head ametikaaslased, austatud Riigikogu, tere hommikust! Alustame Riigikogu täiskogu teise istungjärgu viienda töönädala neljapäevast istungit. Kõigepealt palun Riigikogu kõnetooli neid Riigikogu liikmeid, kes soovivad üle anda eelnõusid või arupärimisi. Palun, Artur Talvik! Tere hommikust, hea eesistuja, head rahvasaadikud! Vabaerakonna fraktsiooni 6 liiget soovivad üle anda arupärimise Hannu Pevkurile, mis puudutab politsei- ja piirivalve ametit. Politsei- ja piirivalve amet on üks enim reformitud ameteid Eesti Vabariigis. Selle reformi alguses saati on seal vähenenud töötajate arv umbes 1000 võrra ja ka viimasel aastal on toimunud seal vähendamine 200 töötaja võrra ja selle kõitakse kokku 4,5 miljonit. Aga samas pannakse politsei- ja piirivalve ametile nii-öelda uusi võimekusi juurde. Et meie küsimused puudutavadki siis seda, ütleme siin näiteks, kuidas kavatseb siseministeerium suurendada PPA võimekust olukorras, kus lisaraha ei eraldata. Siseturvalisuse osakool riigieelarves on kahanenud ja PPA sisemise optimeerimise võimalused on ammendatud. Ühesõnaga Vabaerakonna fraktsioon esitab Hanno Pevkurile sellel teemal 6 küsimust. Aitäh! Rohkem kõnesoove ei ole. Olen Riigikogu juhatuse nimel vastu võtnud ühe arupärimise ning vastab meie kodu- ja töökorra seadusele otsustab Riigikogu juhatusele edasi menetlemise. Liigume edasi teadete juurde. Täna pärast täiskogu istungi lõppu toimub siin istungi saalis 2 toetusrühma asutamiskoosolekut. Kõigepealt esiteks lähi suhte vägivalla ennetuse ja ohvrite toetusrühma asutamiskoosolek. Kokkukutsujad Liina Kersna, Helmen Kütt ja Maire Aunaste ootame aktiivselt osavõttu. Teiseks, Tartu ja Jõgevamaa. Ma kordan, Tartu ja Jõgevamaa toetusrühma asutamiskoosolek kokku kutsuja Peeter Ernits. Ootame seal ka aktiivselt osavõttu. Head ametikaaslased, viime läbi kohaloleku kontrolli. Kohaloleku kontroll. Kohale registreerus 79, Riigikogu liiget puudub 22. Ja alustame tänase päevakorra menetlemisel. Esimeseks päevakorra punktiks on Vabariigi valitsus algatatud tolliseaduse muutmise seaduse eelnõu 22 SE 3. Lugemine. Kas fraktsioonid esindajad soovid avada läbirääkimisi? Läbirääkimisi avada ei soovita, seega võime minna lõppääratuse ettevalmistamise juurde. Kas võime minna lõppääletuse juurde? Aitäh! Panen lõppääletusele eelnõu 22 SE. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Tulemusega poolt 78, vastu erapooletud ei ole, on Vabariigi valitsus algatatud tolliseaduse muutmise seaduse eelnõu 22 SE seadusena vastu võetud. Sellega on esimese päevakorrapunkti käsitlemine lõpetatud. Liigume edasi teise päevakorrapunkti juurde, milleks on Riigikohtu esimehe Priit Pikam esitatud Riigikogu otsuse. Riigikohtu liikme Tõnu Antoni kohtuniku ametist vabastamine eelnõu 104 OE esimene lugemine. Palun Riigikogu kõnetooli ettekandeks põhiseaduskomisjoni esimees Kalle Laanet. Palun. Aitäh, austatud juhataja, head kolleegid,
head kolleegid Leedu seinist, kes istuvad meil seal üleval. Põhiseaduskomisjon arutas siis antud otsuse eelnõu 12. oktoobril 2015. aastal. Ja Riigikohtu esimees siis selgitas, et 22. septembril 2015. aastal esitas Riigikohtunik Tõnu Anton Riigikohtu esimehele avalduse, paludes teha Riigikogule ettepanek tema ametist vabastamiseks alates 27. aprillist 2016 omal soovil seoses vanaduspensioni ea saabumisega ja sooviga jääda kohtuniku vanaduspensionile. Nagu te teate, siis kui Riigikohtunike ametist vabastame käib läbi meie, ehk läbi Riigikogu, et arutelu oli põhiseaduskomisjoni suhteliselt lühike ja konkreetne. Teemaks tuli küsimus, et kas lugupeetud Riigikohtunik Tõnu Anton ei võiks olla see inimene, kes järgmise vabariigi aastapäeva puhul võiks saada presidendilt teenetemärgi. Me olime sellega kindlasti päri, ütlesime, et me tõesti nõustume seda, kuigi protseduuri järgi meil päris õigust teenetemärgile esitamiseks ei ole, et võib-olla president loeb meie stenogrammi ja saab meie mõtetest ja soovidest aru ja tuleb sellele vastu. Aga mida me teha saame? Me saame kindlasti teha lugupeetud riigikohtunik Tõnu Antonile ühe tubli aplausi ja töö eest, nii et kui te olete sellega nõus, siis ma teen ettepaneku teha üks aplaus talle. Ja mida siis otsustati? Otsustati ettepanek võtta täiskogu päevakorda 22.10.2015 konsensuslikult, teha ettepanek viia läbi eelnõu lõpphääletus konsensuslik otsus ja määrata ettekandjaks põhiseaduskomisjoni esimees Kalle Laanet ehk mina. Aitäh! Hea ettekandja, teil on ka küsimus. Deniss Boroditš, palun. Aitäh, austatud ettekandja. Ühelt poolt on ju selge, et kui inimene tahab pensionile mille, tal on selleks õigus, ta esitab avalduse ja noh, tihti peale tööpraktikas, et selleks ei pea nagu eelnema mingisugune tööandja heakski. Aga noh, puht praktiline küsimus, et näiteks Tõnu Anton esitas ju avalduse minna pensionile, Riigikogu seda peab kinnitama, aga mis siis saab ja kas on üldse õige, et Riigikogu peab seda eraldi veel kinnitama? Sest näiteks võib ju tekkida olukord, ma ei tea, kas antud juhul või puht hypoteetiliselt näiteks, et Riigikogu ei kinnita riigikohtuniku vabastamist. Aitäh! Aitäh, hea pinginaaber, et kohtute seadus paragraaf 99 ütleb väga selgelt, et riigikohtuniku vabastab ametist Riigikohtu esimehe ettepanekul Riigikogu. Ma olen suga selles mõttes nagu nõus, et tegelikkuses vist väike seaduste kollusioon siin on, aga ju siis loodetakse nii Riigikohtu esimehe kui ka Riigikogu heale tahtele, et sellist imelikku situatsiooni ei teki, kus Riigikogu ei ole nõus inimese tahtele vastu tulema. Aitäh! Ken-Marti Vaher, palun! Austatud juhataja, lugupeetud ettekandja, andke palun infot, et millises seisus on Riigikohtu liikme Tõnu Antoni asendamine uue Riigikohtu liikme kandidaadiga. Aitäh! No ma jään selles mõttes siit puldist öeldes täpselt etapiliselt võlgu, et mis etapis ollakse, nagu te teate, siis kohtute haldamise nõukogu arutab võimalike kandidaate, siis käiakse fraktsioonid läbi ja siis tullakse Riigikogu suurde saali ettepanekuga, nii et hea küsija, et ma saan selle küsimusele vastuse anda enne kui ma olen selle täpselt üle täpsustanud. Aitäh. Peeter Ernits, palun. Lugupeetud juhataja ja ettekandja, et intellektuaalselt selle kolleeg Boroditši küsimuse peale, aga mis siis juhtub, kui me ei vajuta rohelist nuppu? Teoreetiliselt, mis siis järgneb? Jään selle küsimusele vastuse võlgu, mis praktiliselt juhtub teoreetilisele küsimusele. Aitäh! Hea ettekandja, ma tänan, rohkem küsimusi ei ole. Kas soovitakse avada fraktsioonide poolt läbirääkimisi? Läbirääkimise avada ei soovita. Juhtivkomisjoni seisukoht on, et viie esimesel lugemisel läbi ka lõpphääletus. Alustame lõpphääletuse ettevalmistamisega. Mm-hmm.
Panen lõpphääletusele eelnõu 104 OE. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Tulemusega poolt 72 vastu erapooletuid ei ole, on Riigikohtu esimehe Priit Pikamäe esitatud Riigikohtu otsuse Riigikohtu liikme Tõnu Antoni kohtuniku ametist vabastamise eelnõu 104 OE otsusena vastu võetud. Sellega on teise päevakorrapunkti käsitlemine lõpetatud. Liigume edasi kolmanda päevakorrapunkti juurde, milleks on majanduskomisjon esitatud Riigikohtu otsuse Eesti Arengufondi nõukogu liikme tagasikutsumine ja uue liikme nimetamine eelnõu 109 OE esimene lugemine. Palun Riigikogu kõnetooli ettekandes majanduskomisjoni esimees Toomas Kivimägi, palun. Väga lugupeetud esimees, head Riigikogu liikmed. Juhataja. Käesolev otsuse eelnõu on seotud siis asjaoluga, et meie poolt mandaadi esindada Riigikogu Eesti Arengufondi nõukogus 1. juunist 2015 saanud Jevgeni Ossinovski on vahepeal nimetatud Vabariigi valitsuse liikmeks ja sellest tulenevalt ei saada olla enam Riigikogu esindajana Arengufondi nõukogus ja sellest tulenevalt on siis Jevgeni Ossinovski volitused Arengufondi nõukogu liikmena peatunud 14. septembrist käesolevast aastast. 7. oktoobril sel aastal pöördus siis majanduskomisjoni poole Sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsioon ja tegi ettepaneku nimetada siis Jevgeni Ossinovski asemel Arengufondi nõukogu liikmeks Urve Palo. Majanduskomisjon arutas seda küsimust kahel istungil, esmalt siis 12. oktoobril sel aastal ja sellel istungil konsensuslikult toetati Urve Palo kandidatuuri ja samuti otsustati algatada Riigikogu otsuse eelnõu Arengufondi nõukogu liikme tagasikutsumiseks ja uue liikme nimetamiseks. Ja teisel korral arutas Riigikogu majanduskomisjon seda järgmisel päeval, ehk siis 13. oktoobril ja 13. oktoobri otsusel kiideti põhimõtteliselt ja sisuliselt heaks otsuse eelnõu ja tehti järgmised menetluslikud otsused. Määrata ettekandjaks Toomas Kivimägi, konsensuslikult teiseks ettepanek võtta täiskogu päevakorda 22. oktoobril 2015, samuti konsensuslikult ja kolmandaks teha ettepanek viia läbi eelnõu lõpphääletus, samuti konsensuslikult. Tänan! Hea ettekandja, teil on vähemalt üks küsimus. Külliki Kübarsepp, palun. Aitäh, hea juhataja, hea komisjoni esimees. Milline oli komisjonis arutelu, kas opositsiooni esindaja võiks ka Arengufondi nõukogu kuuluda, et natukenegi juhtimist avatumaks muuta? Aitäh. Tõepoolest, nagu ma eelpool vihjasin, et tegelikult see koosseis selle suure saali näol nii-öelda kohtade jaotuse sisuliselt tegi 1. juunil, kui me siis esmakordselt arutasime selle Riigikogu koosseisu kandidaate Arengufondi nõukokku ja mina tegin siis 12. oktoobril majanduskomisjoni istungil ettepaneku, et kas meil on mõtet kütta lootuse ülesse ja pöörduda kõikide fraktsioonide poole küsimaks taas kord kandidaate Arengufondi nõukogu selle liikme koha peale ja kuivõrd selle sisulise otsuse kohtade jaotuse osas tegelikult see suur saal tegi 1. juunil, nagu ma eelpool vihjasin, ma ei pidanud seda väga pragmaatiliseks ja teine põhjus, miks me ei hakanud ka kõikide fraktsioonide käest nii-öelda teistkordselt küsima, kuna enne 1. juuni hääletust me seda ju tegime, oli see, et järgmisel nädalal on toimus ka Arengufondi nõukogu koosolek, et siis nii-öelda oleks riigipoolsed esindajad mõlemad seal kohal. Me kõik teame, et Arengufondi osas nii-öelda on selline suuri otsuseid ilmselt tulemas. Täna on see päevakorras ka Riigikogu suures saalis. Ehk see oli teine põhjus, miks me seda ei teinud. Ja kui võrd komissioni koosolekul oli see otsus konsensuslik, et kõik olid sellega päri, et me ei hakka seda taaskord uuesti küsima. See tõttu ei pidanud ma vajalikuks pöörduda uuesti kõikide fraktsioonide poole, et mitte raisata teie aega. Aitäh!
Hea ettekandja, ma tänan. Rohkem küsimusi ei ole. Kas fraktsioonide esindajad soovivad avada läbirääkimisi? Läbirääkimisi avada ei soovita. Juhtivkomisjon on teinud ettepaneku, et esimesel lugemisel viia läbi ka lõpphääletus alustamisel ettevalmistamisega. Head ametikaaslased, panen lõpphääletusel eelnõu 109 OE, palun võtta seisukoht ja hääletada. Tulemusega 62 vastu 5 ja 5 erapooletut. On majanduskomisjoni esitatud Riigikogu otsuse Eesti Arengufondi nõukogu liikme tagasikutsumine uue liikme nimetamine eelnõu 109 OE otsusena vastu võetud. Sellega on kolmanda päevakorrapunkti käsitlemine lõpetatud. Liigume edasi neljanda päevakorrapunkti juurde, milleks on ülevaade Eesti Arengufondi tegevusest aastatel 2014-2015. Lubage enne selle punkti menetlemise juurde minemist ja ametikaaslased lühidalt tutvustada ka korda. See tuleneb meie Riigikogu kodu- ja töökorra seadusest, paragrahvist 155. Kõigepealt on Arengufondi juhatuse esimehe Pirko Konsa ettekanne kuni 30 minutit. Küsimused ettekandjale Riigikogu liige võib esitada ettekandjale ühe suulise küsimuse. Seejärel on läbirääkimised. Sõna võivad võtta üksnes fraktsioonide esindajad. Mul on suur au paluda Riigikogu kõnetooli ettekandeks Eesti Arengufondi juhatuse esimees Pirko Konsa. Palun. Austatud Riigikogu esimees, lugupeetud... Kindlasti me tervitame Riigikogu esimest, ta läheb seal. Lugupeetud saadikud. Arengufondi eesmärk on toetada muutusi Eesti majanduses, mis aitavad majandust ajakohastada, ekspordi kasvu tagada ning luua uusi, kõrged kvalifikatsiooni nõudvaid töökohti. Annan teile ülevaate Arengufondi viimase aasta tegevustest ja tuleviku plaanidest järgmiseks aastaks. Räägin teile lähemalt meie investeerimistegevusest, sellest, kuidas me iduettevõtteid Eestis laiemalt toetame ning arenguseirest. Vähem kui 5 aastat tagasi asutasid 2 eestlast ettevõtte, mille hinnanguline väärtus on tänaseks üle miljardi euro. Selle ettevõtte Tallinna kontoris töötab 250 inimest. Nende brutopalk on 2000 eurot keskmiselt. See on 2 korda suurem kui Eesti keskmine palk. Hiljuti avaldatud Äripäeva rikast edetabelis oli Kristo Käärman esimesel ning Taavet Hinrikus kolmandal kohal. Nende ettevõtte TransferWise on juba muutunud osaks Eesti kuvandist maailmas. Arengufondi eesmärk on, et Eestis sünniks veel ja veel taolisi ettevõtteid ning et neil oleks võimalikult hea siin tegutseda. Ja meie fookuses pole mitte ainult iduettevõtted, nagu selle konkreetse näite puhul. Meie fookuses on kõik ettevõtted, kes tahavad luua uusi väärtuslikke lahendusi, eelkõige maailma, aga ka Eesti jaoks. Investeeringutest. Aastal 2008, kui Arengufond alustas investeerimist, olime selle valdkonna pioneer Eestis. Arengufondi kõrval tegi riskikapitali investeeringuid vaid Skype'i asutajate poolt loodud Ambient Sound Investments.
Riigikogu seadis arengufondile ülesande anda hoogu juurde riskikapitali investeeringute turul Eestis. Tehes riigi poolt antud kapitalist investeeringuid, peame vähemalt poole investeeringu mahust kaasama alati erainvestoritelt. See tagab, et lahendused, millesse investeerime, pole mitte ainult riigi jaoks atraktiivsed, vaid omavad ka erainvestori usaldust. 7 aastaga oleme investeerinud kokku 22 ettevõttesse, 14 miljonit eurot, millele on lisandunud veel 40 miljonit eurot meie kaasinvestoritelt. Kokku teeb see 54 miljonit eurot. Need ettevõtted pakuvad Eestis tööd üle 200 inimesele ning lisaks ligi 100 inimesele välismaal. Julgen täna siin teie ees seistes öelda, et riskikapitali investeeringute turg Eestis on teinud läbi väga kiire arengu. Olles kaugeltki mitte täiuslik, kuid täiesti funktsioneeriv. Eesti iduettevõtted on 9 aastaga kokku kaasanud investoritelt üle 170 miljoni euro. Sellest üle poole vaid viimase 2 aasta jooksul. Valdav osa investoritest ei pärine Eestist. Usaldusväärsuse tekitamine Eestisse investeerimisel on olnud arengufondi prioriteet meie asutamisest alates. Lisaks sellele on arengufond aluse pannud ka Eesti äriinglite assotsiatsiooni ning Eesti era- ja riskikapitali assotsiatsiooni loomisele. Esimese puhul on 25 asutaja liikmest 12 arengufondi kaasinvestorit ka täna. Arengufondi tütarettevõtte SmartCap hallatavasse portfelli kuulub täna 16 aktiivset ettevõtet. Meie hallatavate fondide väärtus on kokku 35,8 miljonit eurot. Kõik need ettevõtted püüavad pakkuda maailmale midagi täiesti uut ja unikaalset, mis asendavad täna toimivaid lahendusi. SmartCapi hallatavad fondid on oma tulemuselt täna ühed edukamad varajase faasi riskikapitali fondid Euroopas. Aasta aja jooksul oleme väljunud 2 investeeringust, ehk müüsime oma osaluse nendes ettevõtetes. Nendeks olid virtuaalset riietusruumi teenust pakkuv FitsMe ning inseneridele koostööplatvormi pakkuv GrabCAD. Mõlemal juhul olid ettevõtte ostjateks suured rahvusvahelised börsidel noteeritud ettevõtted. Edukad on need müügid olnud ka seetõttu, et mõlemad ettevõtted jätkavad oma tegutsemist Eestis, pakkudes kõrgepalgalist tööd Eesti inimestele ning tuues siia täiendavaid investeeringuid. Lisaks 2 väljumisele oleme teinud ka 3 uut investeeringut. Nagu märkisin, on riskikapitali turg Eestis teinud viimastel aastatel läbi kiire arengu. Näeme, et arengufondi roll selles valguses peab muutuma ning keskenduma vaid neile kitsaskohtadele, kus erasektor üksi hakkama ei saa. Selleks oleme täna muutmas oma investeerimisstrateegiat. Lõpetame otseinvesteeringud ettevõtetesse. Selle asemel plaanime investeerida vähemalt 3 erakapitalil põhinevasse ärikiirendisse, mis keskenduvad just esimesi samme tegevate ettevõtete finanseerimisele. Uuenduslik ideede ning neil põhinevate toodete ning teenuste muutmine toimimaks ja elujõuliseks äriks on oskus, mis on maailmas väga kõrgelt hinnatud. Transferwise'i ega ühegi teise iduettevõtte väärtus ei põhine mitte tehnoloogilistel uuendustel. Nende edu taga on oskus muuta oma lahendust toimivaks ja kasumlikuks äriks. Milline on keskkond, mis soodustab alustava globaalse haardega ettevõtte loomist ja käivitamist? Või laiemalt, ettevõtlus üldse? Kujutage ette riiki, kus ettevõtja on ühiskonnas kõrgelt hinnatud. Riiki, kus ettevõtjaid ei tembeldata OÜ-tajateks. Riiki, kus eksimist ei taunita ega kardeta, vaid nähakse võimalusena õppida ja kus ettevõtlusõppe on praktiline ja kõrgel tasemel. Kus seadusandlik keskkond ei pärsi välistalentidele Eestis tegutsemist. Riiki, kus seadusandlus on selge ja mõistetav välisinvestoritele, tekitades neist piisavalt usaldust, et siinsetesse ettevõtetesse investeerida. Riiki, kust on pärit hulk rahvusvahelise edu saavutanud ettevõtjaid, kes tahavad oma kogemuste ja rahaga Eestisse tagasi panustada. Arengufond on seadnud eesmärgiks, et Eesti oleks tuntum kui parim koht maailmas, kus oma iduettevõtte luua. Selle saavutamiseks käivitasime programmi nimega Startup Estonia. Programm keskendub järgmistele tegevustele. Me arendame inimeste globaalse äri loomiseks vajalike oskusi, panustame sellesse, et Eestis oleks piisavalt tarka kapitali, veame eest muutusi seadusandlikus keskkonnas, panustame koostöös Eesti ülikoolidega ettevõtlushariduse praktilisemaks muutmisesse ja arendame erinevate turuosaliste vahelist koostööd. Viimase aastaga oleme koolitanud ligi 100 inimest 71 ettevõttest teemadel, kuidas suurendada oma müüki ning liikuda rahvusvahelistele turgudele,
Kuidas suurendada koostööd iduettevõtete ja suurettevõtete vahel? Ja kuidas iduettevõtte ideest turukõlbeliku tooteni viia? Järgnevatel aastatel kasvavad need numbrid märkimisväärselt. Arengufond on veendunud, et Eestis on uute ettevõtete ja toodete tekeks sobivad eeldused. Ka mitmetes teistes valdkondades peale tänaseks palju tähelepanu pälvinud infotehnoloogia. Esimese valdkonnana käivitasime selle aastal keskkonnasäästlike tehnoloogiatega tegelevate ettevõtetele suunatud programmi, kus pakkusime 10 meeskonnale tuge ja ekspertteadmist. Üks neist, Tartust pärit ettevõtte Relade, valiti Euroopas investorite poolt 3 suurema potentsiaaliga ettevõtte hulka. See ettevõtte on nano- ja biotehnoloogiat kombineerides arendamas korduv kasutatavat pesupulbrit, mis säästab keskkonda pesupesemisega kaasnevatest jääkainetest. See on hea, aga kahjuks haruldane näide Eesti teaduse jõudmisest ettevõtlusesse. Oleme veendunud, et keskkonnatehnoloogiate rakendamisel peitub Eestis palju suurem potentsiaal, kui me seda täna kasutame. Teise näitena tahaks esile tuua äriseadustiku muutmise. Arengufondi eestvedamisel sai koostatud äriseadustiku muudatuse ettepanekud, mis muutsid siinse õiguskeskkonna välisinvestoritele arusaadavamaks ning usaldusväärsemaks. Kasutan siin kohal võimalust, et tänada teid, lugupeetud saadikud, selle muudatuse kiire menetlemise ja vastuvõtmise eest. Uue väljakutsena soovime muuta õiguskeskkonda nii, et välistalentide Eestisse asumine oleks maksimaalselt mugav ja paindlik, samas tegemata järelandmisi julgeoleku küsimustes. Oleme täna sõnades välistalentidele avatud, kuid tegelikus elus sunnime neid bürokraatiamasinas kannatama ja paneme neid tundma, et nad pole siin teretulnud. Margus Uudam on väga tabavalt öelnud, et 20 aasta kogemused saab omandada vaid 20 aastaga. Naiivne oleks loota, et Eesti kui maailmas muutvaid lahendusi pakkuva riigi edulugu sünnib üleöö. Me peame selleks vaeva nägema, et luua siin tingimused, mis maailma vallutuslikel äriideedel Eestis sündida ja kasvada lubaks. Selleks on vajalik, et tänaste ettevõtjate kõrval kasvaks üles uus põlvkond ettevõtjaid, kel on globaalse ettevõtte ehitamise kogemus. Me ei peaks kartma kaasata maailma talente ja nende kogemust Eesti eduloo ehitamisse. Skype'i asutajad olid ühed esimestest tehnoloogiaettevõtetesse investeerijaid Eestis. GrabCAD'i asutaja abil jõuavad Eesti koolidesse 3D-printerid, et anda panus meie õpilaste tehnoloogiaharidusse. Selliseid positiivseid näiteid võib tuua veelgi. Möödunud ettevõtlusnädalal käis 70 ettevõtjat oma teadmisi jagamas Eesti koolides, et inspireerida noori olema tulevikus ise enda tööandja. Eestis on oma edulugu alustanud ettevõtjad siia tagasi Eestis oma edulugu alustanud ettevõtjad tahavad siia tagasi panustada oma teadmiste, raha ja võrgustikuga. Meie ülesanne on nende poolt pakutav vastu võtta. Järgnevalt räägin teile arenguseirest. Arenguseire pole üksnes analüüside tegemine. Oluline on jõuda soovitud tulemusteni. Selleks tuleb lisaks kirjeldada ka võimalike tulevikusenaariume ning valida neist parim. Leppida kokku ühine pikk eesmärk, kuhu soovime jõuda ning jälgida eesmärgi poole liikumist. Selliste otsuste langetamisel, mis teed pidi edasi liigume, on teile austatud saadikud tähtis ja kandev roll. Arengufondi ülesanne on teid neis aruteludes võimalikult palju aidata. Milline on see Eesti, kus tahame elada 15 või 20 aasta pärast? Maailm meie ümber muutub pidevalt. Ka dialoog Eesti pikaajaliste eesmärkide üle peab toimuma pidevalt ning see ei saa olla vaid ühekordne hoogtööna lahendatav ülesanne. Omalt poolt oleme selleks algatanud arengufoorumi Eesti tee 2030. Oma ettepanekud Eesti pikaajalistest eesmärkidest esitame Riigikogule tuleva aasta alguses. Täpselt nii, nagu arendusüksused ettevõtetes uurivad uusi võimalike lahendusi ning peavad see läbi kasu tooma, on ka arengufondi rolliks olla riigi arendusüksus. Sellel aastal panustame arenguseire tegevustele ligikaudu 1 000 000 eurot ning oleme seadnud endale eesmärgiks, et selle eest peame tegema vähemalt 100 miljoni euro ulatuses ettepanekuid väärtuspakkumisteks. Seega suhe 1:100. Nii investeeringute kui arenguseire puhul on meie ülesanne täiesti uute lahenduste otsimine, ehk raputav innovatsioon. Arengufond kui Eesti riigi arendusüksuse eesmärk ei ole otsida lahendusi, mis aitaks meil tegutseda 5% või 10% efektiivsemalt. Toon teile näite.
Pareto 80-20 printsiip ütleb, et 80% tööst tehakse 20% ajaga ja vastupidi. See sama printsiip kehtib täna Eesti elektrivõrgus. Kas teadsite, et 40% elektrivõrgust viib tarbijateni täna 96% kogu tarbitavast elektrist? Ülejäänud 60% kasutame selleks, et viia tarbijateni viimased 4%. Antud juhul ei ole küsimus ju selles, kuidas parandada olemasoleva võrgu efektiivsust. Küsimus on hoopis selles, kuidas need 4% elektrist viia tarbijateni nii, et võrku poleks vajagi. Piiratud arvu inimeste juures peame nende oskusi ja andeid parimal võimalikul moel ära kasutama. Kui suured riigid saavad olla edukad paljudes valdkondades, siis Eesti peab oskama nutikalt spetsialiseeruda. Eesti peab tegema valikuid, mis valdkondades on meil suurim potentsiaal maailmas silma paista. Nutika spetsialiseerumise protsessiga selgitasime välja valdkonnad, kus teaduse ja ettevõtluse koostööpotentsiaal on kõige suurem ning kus Euroopa Liidu struktuurifondide kasutamisest kõige rohkem kasu oleks. Mis on need trendid, mis meie hinnangul Eesti majandust tulevikus oluliselt mõjutama hakkavad? Infotehnoloogia laiapõhjaline levik, rahvastiku vananemine, kliimaprobleemide suurenemine ja taastumatute loodusressursside vähenemine. Need on muutused, mis on nii iseenesest mõistetavad, et me unustame neist tihti rääkida. Uuringud on neid trende juba ammu kinnitanud. Lootus, et Eesti neist kuidagi puutumata jääb, on väga naiivne. Aga selleks, et näiteks üks hetk mitte avastada, et meil pole piisavalt tööl käivad inimesi, kes sotsiaalsüsteemi üleval peaks, peame selleks valmistuma ja muutusi ellu kutsuma juba täna. Tervise majandusest rääkides tuleb alustada vananemisest. Demograafilised analüüsid näitavad meile täna, kuidas keskmine eluiga kasvab. Kuid tervena elatud aastad jäävad tänasega samale tasemele. See tähendab rohkem neid, keda tuleb üleval pidada ja vähem neid, kes üleval peavad. Üha suurenev koormus sotsiaalsüsteemile vajab uuenduslikke, tänasest erinevaid lahendusi, terviseteenuste pakkumisel ning keskendumist haiguste raviasemel haiguste ennetamisele. Keskmine Eesti mees elab tervena 53 aastat, keskmine naine 57. Pensioni iga algab meil teadupärast 63. eluaastast. Need näitajad räägivad enda eest ise. Seetõttu peame leidma vastuse küsimusele, kuidas Eestis suurendada inimeste tervena elatud aastate arvu. Täna tähendab iga lisandunud keskmine tervena elatud aasta ligikaudu 14 000 täiendavat tervet töövõimelist inimest tööjõuturul. Sellise muutuse positiivset mõju kasvava maksutulu ja säästetud kulutuste arvelt sotsiaalsüsteemile saab mõõta sadades miljonites eurodes aastas. Oleme harjunud tervishoiust rääkima kui rangelt reguleeritud valdkonnast ning kulukoormast riigieelarvele. Soovin täna aga esitleda teile seda kui võimalust meie heaolu kasvatamiseks. Vananemine ei ole ainult Eesti, vaid globaalne probleem. Uusi teenuseid ja lahendusi tervishoius vajatakse ka väljaspool meie riiki. Soovin, et näeksite uute terviseteenuste loomist kui võimalust majanduskasvuks ja uute töökohtade tekkeks. Meil on olemas e-riigi edulugu, kus oleme tuntud kui kiire uute lahenduste testija ja rakendaja. Siin muutub meie riigi väiksus konkurentsieeliseks. Usun, et ka tervishoius peitub nii Eesti ettevõtjatel kui avalikul sektoril suur potentsiaal pakkuda maailmale midagi unikaalset. Esimene samm selles suunas oleks Eesti tervishoiusüsteemi suurem avamine eraettevõtlusele ning muutmine sobivaks kasvupinnaseks uutele toodetele ja teenustele. Me peame olema avatud turule, looma paindlikke ärimudeleid ning pakkuma majanduslike motivatsioonimehanisme tervishoiu kogukulude proportsiooni kallutamiseks tervise edenduse ja ennetuse suunas. Tervena elatud aastate kasvu investeerimine ei peaks olema vaid üksi riigi huvi, vaid ka inimeste ja ettevõtjate huvi. Tervise valdkonnas muudatuste esile kutsumine nõuab koostööd erinevate ministeriumite ja käriettevõtete vahel. Arengufondi ülesanne on analüüsida ja otsida uusi lahendusi ning olla muutuste algataja. Selle saavutamiseks peame pöörama tähelepanu nii maksu, õigus kui majanduskeskkonnale. Võtame tervise valdkonna ka Startup Estonia järgmiseks valdkonnaks, milles tegutsevaid iduettevõtteid soovime toetada ja arendada. Tervena elatud aastate pikenemine
võiks olla üks Eesti suuri eesmärke järgmiseks 10 aastaks. Rohemajandusest. Rohemajanduse eesmärk on jõukuse suurendamine läbi tooraine efektiivse ja keskkonnasäästlikuma kasutamise. Arengufondi eestvedamisel on viimase 2 aasta jooksul koostatud Eesti energiamajanduse pikaajalise arengukava analüüsid ja arengussenaariumid. Arengukava koostamisel on välja pakutud lahendusi, mille rakendamisel võime aastas Eesti majandusse luua kuni 1 miljardi euro ulatuses täiendavat lisandväärtust. Valdkonnad, mida arengukavas käsitleti, olid elektrimajandus, soojusmajandus, elamumajandus, transporti ja energiatarbimine ning kohalike kütuste tootmine. Nende valdkondade arenguid mõõdame iga-aastase edenemisaruandega. Tõin teile juba varem näite elektrivõrgu ebaefektiivsest kasutamisest. Üks võimalike lahendusi selle probleemiga tegelemiseks seisneb sooja ja elektri kohapealses tootmises. Mitmetes riikides on seda tehtud näiteks läbi energiaühistute moodustamise. 2013. aasta lõpus käivitasime energiaühistute programmi, mille raames oleme analüüsinud energiaühistu loomisega kaasnevaid sotsiaalmajanduslikke mõjusid ning uurinud ka õigusliku keskkonna puudujääke. Pilootprojektina aitasime rahvusvaheliste ekspertide abiga 10 kogukonnal üle Eesti käivitada oma energiaühistut. Tänaseks on energiaühistuid puudutavatel koolitustel ja teabiüritustel osalenud ligi 2000 inimest. Esimesed energiaühistud Eestis näevad ilmavalgust loodetavasti juba sel aastal. Meie analüüsid näitavad, et energiaühistute potentsiaali realiseerimisel väheneks kulu soojusele elaniku kohta ja seda eriti maapiirkondades ligi 2 korda. Lisaks võidaks energiaühistute loomisest ka need, kes energiaühistutesse ise ei kuuluks, sest väheneksid võrgutasud, mille kaudu me täna kogu elektrivõrku üleval hoiame. Teise näitena toon välja selle aastal valminud analüüsi biometaani kasutusel võtmise võimaluste kohta transportikütusena. Biometaani või mis iganes muu taastuva kütuse kasutusele võtt ei saa olla eesmärk omaette. Eesmärgiks on taastuvate ja keskkonnasõbralike energialiikide kasutamine võimalikult efektiivsel ja majanduslikult kasulikul viisil. Meie analüüs otsis neid viise, kus biometaani kasutusele võtt on efektiivne ja majanduslikku jõukust suurendav. Analüüs näitab, et kui asendaksime biometaaniga 10% kogu imporditavast transportikütusest, võiksime luua lisanduvat väärtust üle 41 miljoni euro aastas. Selle nädala alguses tutvustasime oma raportit ka Riigikogu majanduskomisjonis. Meie ettepanek ei lange kokku küll kõikides nüanssides majandus- ja kommunikatsiooniministeriumi poolt kavandatuga, aga dialoog erinevate nägemuste vahel aitab plaane parandada ja jõuda riigile sobivaima lahenduseni. Sel kevadel koostatud biomajanduse eeluuringust saime teada, et Eestis on lisandväärtus taastuvate ressursside kasutamisel töötaja kohta 2-3 korda madalam võrreldes Euroopa Liidu riikide keskmisega. Lisaks on ligi kolmandik Eesti põllumajandusmaast täna aktiivsest väärtusloomest väljas või alakasutatud. Oleme veendunud, et Soome eeskujul peaks ka Eesti koostama oma pikaajalise strateegia taastuvate loodusressursside majandamise kohta. Edasi arenguideide konkursist. Uuenduslikud ideed ei pea alati realiseeruma ettevõtluses. Juba 2 aastat viisime läbi arenguideide konkurssi. Kutsusime Eesti inimesi üles julgelt ja suurelt mõtlema, kuidas tõsta inimeste elukvaliteeti. Elukvaliteeti Eestis ja edendada majandust. Eelmisel aastal andsime välja 3 stipendiumit. Tänaseks on stipendiumiga hoo sisse saanud e-residentsuse projekt, mis on meedias ja rahvusvaheliselt palju vastukaja leidnud. Teine stipendiaat, Heateo sihtasutus, on koostöös avaliku ja erasektoriga uuel aastal käivitamas Eesti esimest sotsiaalse mõju võlakirjade projekti. Tänavu valisime 2 uut stipendiaati. Organic Estonia idee, mille eesmärk on muuta Eesti esimeseks maheriigiks maailmas, andes nii Eesti päritolu toodetele kõrgema väärtuse. Idee sammulugeja soovib luua sotsiaalmeedia lahendust, mis kutsub inimesi üles andma väikseid panuseid ühiskondlike käitumistavade muutmiseks. Olgu selleks näiteks alkoholi tarbimine või vähene liikumine. Kokkuvõtteks. Arengufondi ülesanne on olla muutuste eestvedaja. Ettevõtluses on selleks muuhulgas uute idufirmade toetamine ning nende arenguks Eestisse parimate tingimuste loomine.
SmartCapi portfelli kuuluvad Eesti idufirmad on kaasanud kokku 54 miljonit eurot investeeringuid ning loonud Eestisse üle 200 uue töökoha. Oleme edukalt väljunud kolmest investeeringust, tuues nõnda Eestisse tegutsema rahvusvahelistel börsidel noteeritud suurettevõtted. Meie investeeringute portfelli väärtus on kasvanud 35 miljoni euroni, kuuludes portfelli tootluse poolest omasuguste seas koorekihti. Tahaks veel kord rõhutada idufirmade olulist rolli majanduse uuenemisel. Juba täna on idufirmad loonud üle 2000 uue töökoha ja kaasanud rohkem kui 170 miljonit eurot investeeringuid. Sellel aastal käivitunud Startup Estonia programmi eesmärk on muuta Eesti parimaks kohaks, kus oma iduettevõtte luua. Tartus leiutatud keskkonnasõbraliku pesupulbri tunnustamine Euroopa juhtivate investorite poolt tõestab, et meil on potentsiaali uuenduslikeks ideedeks ka väljaspool IT-ed. Arenguseire ülesanne on otsida võimalusi muutusteks ja olemasolevate lahenduste asendamiseks uute ja parematega. Rohemajanduses oleme teinud ettepanekuid, mis tooksid meile iga-aastaselt lisanduvat tulu üle 100 miljoni euro ulatuses. Sellest pool tuleb biometaani rakendamisest ning teine pool energiaühistute valdkonnas. Energiamajanduse arengukava tegevustes peitub kokku lisandväärtust ligi miljardi euro eest aastas. Need ei ole mitte ainult suured ümmargused numbrid, vaid nende taga on konkreetsed ettepanekud, mis aitavad Eesti majanduse tervist muuta tugevamaks ning Eestit maailmale väärtuslikumaks. Meie inimeste tervena elatud aastatest sõltub ka meie majanduse tervis tulevikus. Selleks loodavad uued teenused ja lahendused võivad olla ka meie majanduse kasvu allikaks. Austatud parlamendi liikmed, omalt poolt soovin, et Riigikogu ja Arengufondi kontaktid oleks edaspidi veelgi tihedamad. Arengufond on loodud selleks, et me mõtleks suurelt ja vaataks alati tulevikku. Vaid koos õnnestub meil teoks teha visioon Eestist kui väiksest ja dünaamilisest riigist, kust saavad alguse nii Eestit kui maailma paremaks muutvad lahendused. Aitäh! Ja ettekandja, suur tänu teile. Teil on ka küsimusi. Lauri Luik, palun. Suur tänu ja ettekandja ilusa ja põhjaliku ettekande eest. Et mulle väga meeldis just see rohemajanduse osa teie ettekandest ja ka see, et te mainisite Organic Estonia ideed, mis meil maaelukomisjonis sel nädalal just aktiivselt päevakorral oli ja minu arvates see on üks selline kuvand, mida Eesti võiks hakata ehitama ja sinna ümber ka muid arusid looma, just nimelt orgaaniline puhas Eesti. Aga mu küsimus tegelikult puudutab hoopis natukene teist tahku, et kuidas te hindate, kas täna noorel alustaval startupil näiteks läbi arengufondi ja teiste olemasolevate fondide raha saada on pigem lihtne või keeruline ja kas tuleks leida koostusvõimalusi uute erainvestorite võrgustike loomiseks ka, et veelgi rohkem oleks neid nõnda öelda fonde, kust lisakapitali kaasata. Aitäh! Kui ma rääkisin meie investeerimistrateegia muutumisest, siis meie uus investeerimistrateegia just sellel ongi suunatud, et kui me räägime nendest ärikiirenditest, siis need ongi just need startupidesse investeerivad eraettevõtjad ja meie huvi on siis nendesse võrgustikesse investeerida siis uue investeerimistrateegia raames. Krista Aru, palun! Aitäh, härra juhataja, austatud Pirko Vonsa, aitäh. Minu küsimus puudutab teemat, mida te ka kergelt puudutasite. Nimelt arengufond töötas küllalt palju ja usinalt nutika spetsialiseerumise raportitega, puudutades siis neid kasvuvaldkondasid. Teatavasti need raportid pälvisid esialgu väga tugevad kriitikat nii Haridus- ja Teadusministeeriumi spetsialistide kui ka majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi poolt, mis nendest raportitest siis ikkagi sai, kui suur on nende kasutegure, kas neid võeti ikkagi aluseks nutika spetsialiseerumise programmi käivitamisel? Aitäh! Aitäh küsimuse eest! Eesti riigis ei ole varem toimunud arutelu selle üle, kuidas spetsialiseeruda. Ja see on esimene katse. Arengufond on selle protsessi käigus väga palju õppinud, kuidas sellist arutelu läbi viia ja kuidas tagada see, et arusaam oleks ühtne. Nüüd minu ümmarguse jutu
sisuline pool on see, et jah, neid raportid on kinnitatud, neid kasutatakse. Kuidas neid paremini kasutada, kuidas seda metoodikat muuta ja kuidas paremini aru saada, kuhu Eestil tasub spetsialiseeruda. Selle kallal me töötame jätkuvalt edasi. Need valdkonnad, mis me oleme välja valinud, infotehnoloogia, tervishoid ja ressursside säästmine, need on oma loomult piisavalt laiad. Ja ma siin kohal tuletaks meelde, et me räägime nutika spetsialiseerumisest kui protsessist, kus me püüame teadust ja ettevõtlust omavahel koostööd tegema panna. See ei ole terve majandusarendamise poliitika, vaid see on poliitika, kus me otsime, kus on meie akadeemias piisavalt teadust ja potentsiaali seda teadust rakendada ettevõtluses. Aitäh. Mihhail Korb, palun. Aitäh, härra juhataja. Lugupeetud ettekandja, mina ka oma poolt tänan teid sisuka ettekande eest, aga ma küsiks pigem asjadest, mida te ei ole oma ettekandes puudutanud ja küsiks, kas teil on plaanis või mõtet nendega tegeleda. Nimelt ma olen ilmselt niisuguse vana majanduse mudeli mingil määral toetaja ja mõtlen, et üks kindel majanduse haaru, mis aitab majandusele arendada, on tööstusharu ehk tootmine. Kas te olete sellest valdkonnas analüüsid läbi viinud ja uurinud, et mis tööstusharud võiks Eestis arendada ja kuhu mis suunas tuleb panustada? Või kas teil on seda plaanis? Aitäh! Nutika spetsialiseerumise analüüsi käigus me jõudsime järeldusele, et tööstus tervikuna seisab ees väga suure muutuse ees. Et maailmas kutsutakse seda siis neljandaks tööstusrevolutsiooniks, mida siis läbi robotika ja infotehnoloogia arengu siis mis juhtub läbi robotika ja infotehnoloogia arengu. Meie nägemus on see, et hoolimata tööstusharust kogu tööstus peaks selle revolutsiooniga kaasa minema. Ja siin on väga oluline, et me aitaksime infotehnoloogiasektoril, akadeemial ja tööstussektoril teha tihedat koostööd, et see muutus juhtuks. Joko Alender, palun. Aitäh, hea juhataja. Aitäh, Pirko, sisuka ja ettekande eest ja senise töö eest arengufondis. Ja aitäh, et te püstitate selle küsimuse, milline see Eesti on, kus tahame elada 15 aasta pärast. Midagi, mis toetaks arengut kõigis nendes valdkondades, mida ettekandes mainisite, on kvaliteetne ja inimsõbralik elukeskkond. See tagaks Eesti inimestele tervise ja heaolu riigile konkurentsivõime. Taanis on arengufondile mõneti sarnane väga edukas fond Real Dania, mis investeerib just nimelt kvaliteetse elukeskkonna kujundamisesse. Kas elukeskkonna kujundamine võiks olla teie hinnangul üks valdkondi, mille arengut riik arengufondi kaudu just toetaks? Aitäh! Aitäh! Ma olen väga nõus sellega, et elukeskkond mängib meie majanduskasvu puhul väga olulist rolli ja seda kahel põhjusel. Esiteks, haritud ja andekad inimesed tahavad elada kvaliteetses elukeskkonnas. Ja teiseks, kvaliteetne elukeskkond tähendab ka seda, et inimeste tervis on parem. Me kulutame vähem aega sellele, et istuda autodega ummikus. Me kulutame vähem või me rikume oma tervist vähem sellega, et me elame võib-olla ebatervislikes hoonetes ja nii edasi. Nüüd on küsimus kindlasti meie nõukogule, et kas me selle suuna võtame kanda või mitte. Tänasel hetkel on elukeskkond üks osa energiamajanduse arengukavast. Kui aktiivselt me seal tegutseme, see on nüüd meie nõukogu otsustada. Aitäh. Ken-Marti Vaher, palun. Ja aitäh, lugupeetud juhataja, austatud ettekandja. Aitäh teile selle ettekande eest. Ja te mainisite siin mitmeid edulugusid, mis on Eestil tõesti selgeks eeskujuks teistele ja loodetavasti peegelduvad ja kiirgavad välja ka maailma. Minu küsimus on ühe huvitava algatuse kohta, millest te samuti olete minu teada osanik, mis on valmistumas ette Eestis rakku ravimite tootmist, nimelt ettevõttes Cell In Technologies,
kas te saate anda ja kui palju te saate anda täna informatsiooni, et mis seisus siis selle ettevõtte nii-öelda edulugu hetkel on ja milline on see võimalik tulevik? Aitäh. Eestis on, sel linn on üks ka nendest vähestest näidetest, kus Eesti teadus otsib endale teed nii-öelda kommertsmaailma. Me teame, et biotehnoloogia kogu maailmas, seal nii-öelda teadusest turule jõudmine võtab väga pikalt aega. Ja see tee kindlasti ei ole sirge. See linn on tänaseks minu arust suhteliselt edukalt jõudnud faasi, kus neil on olemas partnerid, kellega koos toodetakse siis rakkude paljundamise tehnoloogial ühte ravimit. Mis puudutab nüüd ettevõtte tulevikku, siis selle ennustamine siit täna on üsna keeruline. Ja ma isiklikult loodan ja olen suhteliselt optimistlik nende tuleviku suhtes. Aitäh. Aivar Sõerd, palun. Aitäh. Seirealane tegevus on olnud arenguvandi loomisest saadik üks valdkond. Ja ma jäingi vaatama see viimast analüüsi, mis puudutas seda energiaühingute loomist. Et tegelikult ma ütlen siirat, et see on tänuväärne valdkond, millega tegeleda, eriti kui see annab lisaväärtust ülekande kulude allatoomise aspektist. Et, aga ma küsin, et mis nüüd siis edasi saab, et see analüüs on olemas, võib-olla mingid kitsaskohad, mis takistavad nende ühistute loomist, ei tohiks nagu olla, et inimesed on nüüd saanud koolitust, et mis saab edasi, et kas te suudate selles valdkonnas niimoodi mingeid protsesse käivitada? Aitäh. Aitäh. Energiaühistutega seoses, nagu paljude uute asjadega, on see, et meie õigusruumis on energiaühistu kui energiaühiselt tootmise vorm reguleerimata. Ja kuigi olemasolevate seaduste raames on see võimalik, siis meie soov on õigusruumi siin kohandada, et see oleks veelgi mugavam. Et sisuliselt täna, kui üks korteriühistu näiteks kuskil Mustamäel sooviks hakata ise energiat tootma, siis talle rakenduvad praktiliselt samad nõuded kui energiaturul osalejale. Et kuidas see õigusraamistik lihtsustada, see on nagu üks pool. Ja teine pool on see, et nagu iga uue asjaga, et väga oluline on, et tekiksid esimesed eeskujud, kellelt õppida, tekiks praktiline kogemus. Täna me oleme energiaühistutest rääkinud paljuski endiselt paperi peal. Ma väga loodan, et need 10, kellega me oleme aasta aega vaeva näinud, et nendest kaks esimest energiaühistut saavad veel sellel aastal asutatud ja nende kogemus hakkab siis positiivselt mööda Eestit levima. Teine pool, millele tasub mõelda, on see, et kui energiaühistu kui mudel on ennast tõestanud, et kas riik peaks soosima seda, et inimesed neid energiaühistuid looks ja energiatootmises investeeriks. Teatavasti energia tootmise tasuvus, investeeringute tasuvused on väga pikaajalised. Ja tegelikult, kui me näeme, et see mudel on toimiv, siis riigil tasuks mõelda sellele, et me innustame inimesi juba täna neid otsuseid tegema. Vastasel juhul nad teevad võib-olla palju halvemad otsused ja nad jäävad nendesse otsustesse lõksu pikkadeks aastakümneteks. Aitäh. Artur Talvik, palun. Tänane eesistuja, hea ettekandja. Väga sümpaatsed teemasid oli teie ettekandes muuhulgas see sama energiaühistu teema ja eriti tahaks esile tõsta Organic Estonia ideed. Ja mu küsimus on, et teil on arengu idee konkurs ja ütleme Organic Estonia tõsteti nüüd selle idee konkursil esile. Mis nendest konkursi nii-öelda tulemustest või esile tõstetust töösest edasi saab, et kuidas te nende edaspidist nii-öelda tegevust toetate? Mm-hmm. Aitäh. Aitäh. Sisuliselt arenguideede konkurs tähendab seda, et jaanuari alguses me alustame kampaaniaga, kus me püüame koguda võimalikult suure hulga ideid kokku ja
need, kelle me valime välja, nemad saavad aastaks ajaks stipendiumi 2000 eurot netos, siis idee kohta kuus. Ja see stipendium võimaldab neil tegelikult siis võtta üks inimene, kes pühendab ennast täielikult selle idee analüüsimisele ja teostamiskõlbulikuks tegemisele. Täpselt nii juhtus tegelikult e-residentsusega ja täpselt nii juhtus Heateo sihtasutusega, kes sotsiaalse mõju võlakirjadega tegeles. Ja täpselt samamoodi on juhtunud ka tegelikult Organic Estoniaga ja sammulugaja projektiga. Aitäh. Kersti Sarapu, palun. Aitäh, härra juhataja, lugupeetud ettekandja. Teie ettekandest tuli välja, et üle 2000 töökoha on loodud siis arengufondi abiga. Aga minu küsimus seisneb selles, kas te saate öelda, kui palju arvuliselt 2014-2015 on ettevõtteid organisatsioone loodud, kui palju on töös ja kui palju neid on maapiirkondades. Aitäh. Nagu ma mainisin, siis me tegime eelmine aasta 3 investeeringut või möödunud aasta jooksul. Enamus nendest töökohtadest, kuhu meie investeerime, tekivad tegelikult Tallinnasse ja Tartusse. Ja põhjus on selles, et teadmismahukas ettevõtlus tahab olla ülikoolide juures. Aga mina soovitaksin siin vaadata pisut laiemat pilti. Et nende 2000 töökoha hulka me ei loe täna enam Skype'i. Aga Skype'is töötab täna üle 600 inimese, kes elavad Eestis, saavad mitu korda kõrgemat palka Eesti keskmisest, tarbivad siinseid tooteid, teenused, käivad söömas restoraanides, söövad Eestis maal kasvatatud toitu. Et selles mõttes sellist ettevõtete mõju majandusele on alati palju laiem kui ainult need üksikud töökohad. Sest enamus nendest töökohtadest on kõrgepalgalised ja need inimesed, kes seal töötavad, soovivad kasutada lisaks veel palju teisi tooteid ja teenuseid. Aitäh. Rein Ratas, palun. Tänan, juhataja. Hea ettekandja, te tõite väga häid näiteid arengufondi tegevusest rohemajanduse vallas. Aitüma selle eest. Kas arengufond peaks ehk rohkem tähelepanu pöörama just regionaal küsimustele, mõningatele põhjalikult läbi töötatud pilootprojektidele, noh, näiteks Obinitsa piirkonna loodusvarad ja arenguvõimalused. Olen rääkinud. Aitäh. Ma arvan, et me juba täna teatud mõttes tegeleme regionaalpoliitikaga, aga seda omal viisil, otsides siis pidevalt neid uusi lahendusi, mis võiksid meie olemasolevaid töötavaid süsteeme asendada. See sama energiaühistute näide on tegelikult see, et need kaks energiaühistut asuvad, mille puhul ma loodan, et nad kohe varsti käima lähevad, asuvad just täpselt Eesti äärealadel. Üks on Lõuna-Eestis, üsna seal Obinitsa lähedal, ja teine on Ruhnu saarel. Selle pilootprojekti raames me tegime ka tegelikult ühe väike tuuliku Ruhnu saarele. Et ma usun, sellistest lahendustest just on, nagu ma mainisin, energiühistute puhul on just ääremaadel kõige rohkem võita. Aitäh. Urve Palo, palun. Aitäh, lugupeetud eesistuja ja esineja. Aitäh selle ettekande eest. Minu küsimus on selline. Arengufond muu hulgas päris tublisti tegeleb igasuguse monitooringu ja seiretega, mis on väga huvitavad, mahukad. Aga ma ei ole eriti täheldanud, et nendest monitooringutest seiretest kirjutaksite. Teil on head spetsialistid tööl, analüütikud. Päris põnev oleks ka ajakirjanduses neid kokkuvõtteid lugeda. Miks te seda poolt ei ole ette võtnud? Või on see jäänud mul lihtsalt märkamata? Noh, eks meie tegemustest ikka siin ja seal kirjutatakse ka. Et kui tuli siis seda
kasutatava pesupulbri välja töötav ettevõte Euroopas kolme parema hulka, siis sellest kirjutati. Aga ma olen selles mõttes nõus ja võtan selle kriitika osaks, et tegelikult me peaksime nendest ideedest palju rohkem ja palju kõvema häälega rääkima. Võib-olla, mis on meid natuke tagasi hoidnud, on see, et need analüüsid ja need ettepanekud, mida ma täna teile siin välja tõin, et need on kõik valminud selle aasta suvel või sügise lõpuks. Ja tegelikult praegu ongi paras aeg hakata sellest kõva häälega rääkima. Aitäh! Anne Sullik, palun! Aitäh, juhataja! Hea ettekandja! 2014. aasta augustis tegi Arengufondi nõukogu otsuse erastada SmartCap, mis tegeleb investeeringutega. Et täna me oleme 2015. aasta lõpus, et kui kaugel on see erastamisprotsess? Aitäh! Võib-olla on siin sõna erastamine pisut vale termin. Et see viib meid kohe tagasi aastatesse, kus Eestis toimus aktiivne erastamine ja paneb sellele võib-olla nagu vale pitseri külge. Millest me räägime on see, et me soovime arengufondi käsutusse riigi poolt antud fondide juhtimise anda üle erafondi juhtidele. Mis tähendab seda, et me ei anna riigi vara, me ei erasta riigi vara, vaid me hakkame ostma sisse juhtimisteenust. Selle konkursiga me oleme hetkel nii kaugel, et me oleme koos Euroopa investeerimispangaga, kes on meid nõustanud selles, sest väga tihti Euroopas sellised asju ei juhtu, kuid seda on varem tehtud, kes on meid nõustanud, kuidas seda protsessi avatult ja usaldusväärselt läbi viia. Ja ma väga loodan, et kutse siis erafondi juhtidele võtta meie fondide juhtimine üle esitetakse veel selle aasta jooksul. Andres Anvelt, palun. Aitäh juhatajale, hea ettekandja. Eelmine aasta arengufond koostus Justiitsministeeriumiga, õigemini Justiitsministeerium koostus arengufondiga, töötas välja ja Riigikogu võttis vastu terve rea äriseadustiku muudatusi. Et esiteks muuta meie õigusruum konkurentsivõimeliseks just idufirmade loomisel ja et ka kapitali kaasamine idufirmade arengusse oleks lihtsam ja kiirem. Kas sellest tegevusest on juba mingisugust kasu märke olnud näha ja kui palju ja milliseid õigusruumi muutusi te näete veel vajalikuna selleks, et Eesti õigusruumi idufirmad osas konkurentsivõimeliseks muuta? Aitäh! Aitäh! Kindlasti, mida me oleme märganud, on see, et Eesti investeerimiskogukond ja ka iduettevõtjad on need muudatused väga suure positiivse vastukaja saatel või vastuvõtnud väga positiivselt. Ma nüüd ei oska öelda, et palju nüüd üks või teine seadusmuudatus on kohe meile siin mõõdetavate numbritena täiendavaid investeeringuid toonud, kuid ma olen täiesti kindel, et see mõju tuleb. Võib-olla on liiga vara veel seda mõju otsida. Aga ma tahaks, nagu ma ka oma kõnes välja tõin, et minu arust see oli väga positiivne protsess, kus väga kiirelt nii ministeeriumite kui riigikoguga koostöös meil õnnestus asjad ära lahendada. Ma isiklikult loodan, et sama kiiresti ja sama mõistliku dialoogi korraldades meil õnnestuks ka lahendada see küsimus, et seaduse silmis oleks välistalentidel Eestisse tulek ja siin elamine koos oma peredega võimalikult mugav. Täna on siin väga-väga palju takistusi, alates sellest, kuidas viisat taotleda, kui pikka viisat väljastatakse, millistel juhtudel, millistel tingimustel väljastatakse üldse elamisluba. Kui me räägime iduettevõtetest, siis on väga suur probleem on see, et nendel ettevõtetel ei ole ette näidata suuri bilansimahte, suuri käibeid, tihti lugu on neil investeering ja väga suured kahjuminumbrid. Ja kui me vaatame täna seadu õigusruumis olevaid tingimusi, siis nende tingimuste valguses on need tingimused väga ei soosi nende inimestele viisa väljastamist.
Ma ei saa siin etteheiteid teha Eesti õiguskaitseorganitele, ma pean siin silmas Politsei- ja Piirivalveametit, kes neid menetlusi läbi viivad. Vaid siin on just see, et me peame seadusloome tasemel läbi mõtlema ja leidma mõistlikud lahendused. Arenenud riikides, keda me toome endale eeskujuks, näiteks Kanada või Ameerika Ühendriikides, suisa on olemas selline liik nagu startup viisa. Ja sellist viisa teemat arutatakse ka täna Euroopa Liidu tasemel. Sest need talendid, kes sellistesse innovatiivsetesse ettevõtetesse panustavad, nad on väga globaalsed, väga liikuvad ja kui neil on bürokraatlikult raskendatud kuskile tulla, siis nad sinna lihtsalt ei tule ja pööravad oma tähelepanu kuskile mujale. Aitäh. Tarmo Tamm, palun. Aitäh, juhataja ja ettekandja. Nagu te ka rääkiste, siis ees on mitmeid edulugusid, aga minu mure on selles, et paljudel juhtudel need edulood loovad rohkem töökohti välisriikides kui Eestis, et kus on selle probleemi lahendus, et eelkõige peaks need töökohad tekima Eestis, et miks nad tekivad välisriikides? Aitäh! Ma oma ettekandes tõin ka välja statistika, et tegelikult on töökohtade arve Eestis versus töökohad välismaal Eesti kasuks. Et meil on meie investeerimisportfellis olevatest ettevõtetest on 200 töökohta Eestis ja 100 töökohta välismaal. Ja tegelikult see suhtarv püsib üldiselt sarnasena kogu nii-öelda siis idufirmades laiemalt. Et idufirmasid kokku Eestis on täna meil üldse 400, kellest me räägime ja nendest töökohtadest, mis on Eestis olemas, on neid on ligemale 2000. Aitäh! Andres Metsoja, palun! Aitäh, lugupeetud istungi juhataja ja ettekandja. Et mina oma küsimusega läks ka natukene regionaalvaldkonda ja puudutaks võib-olla teemat kompetentsikeskused. Et oma ettekandes seda väga palju ei maininud. Samas me oleme üsna palju panustanud raalist ressurssi kompetentsikeskustesse, et siis läbi selle kolmiks heeliks mudeli ka erinevates regioonides seda ettevõtlust innustada majanduskeskkonda nagu muuta. Et kuidas te kommenteerite palun seda, et kas me oleme olnud selles valdkonnas edukad või tegelikult me ikkagi sõidame suhteliselt palju tühikäigule? Aitäh! Ma tulen tagasi nutika spetsialiseerumise juurde, et kui me rääkisime sellest, et see protsess on olnud konarlik, siis algselt nutika spetsialiseerumise raames me kompetentsikeskuste programmi ei jälginud. Aga mul on hea meel tõdeda, et tegelikult paljud kompetentsikeskused, mida praegu rahastatakse, haakuvad meie nii-öelda nende välja pakutud suundadega. Aga mis on minu arvates riigi igipõline väljakutse on see, et ministeeriumid kapselduvad tihti oma prioriteetidesse ja nad ei vaata suurt pilti. Nutika spetsialiseerumise käigus me nägime korduvalt seda, kuidas Haridus- ja Teadusministeeriumi ja Majanduskommunikatsiooniministeeriumi erinevad huvid põrkuvad. Ja tegelikult, kui me siia kõrvale tooksime veel keskkonnaministeeriumi, kellel on väga suured vahendid investeerimiseks, tooksime siia kõrvale siseministeeriumi, kes regionaalarengusse investeerib, siis tegelikult see probleem isegi veel võimendub. Et see on selline, ma näen, miks ühe põhjusena, miks ma näen, et dialoog Eesti suurte eesmärkide üle tuleks pidada palju rohkem siin Riigikogus, sest sellistes suurtes eesmärkides on palju lihtsam kokku leppida ja hiljem nii-öelda ministeeriumi tegevusi nende järgi haakida, kui seda, et püüda siis kuidagi ministeeriumi erinevates eesmärkidest välja tuletada ühte suurt ühiste eesmärki. Et me Eestis täna oleme natukene selles kimbatuses, et ministeeriumid vaatavad väga kitsalt oma valdkonna põhiselt, kuhu oma vahendeid panna. Ja see oht on ka kahjuks kompetentsikeskuste puhul. Õnneks ma ütlen, et paljud kompetentsikeskused, näiteks nagu Targamaja kompetentsikeskus Rakveres, tegelikult haakub nende suurte väljakutsetega, mida me nutika spetsialiseerumise raames välja tõime. Aitäh! Toomas Kivimägi, palun! Hea istungi juhataja, lugupeetud ettekandja!
Kas te olete kaalunud ka seda, et oma investeerimisportfell ennekõike SmartCapi all anda üle KredExile? Me nimelt kohtusime majanduskomisjon sel nädalal KredExi juhtkonnaga ja töötajatega ja mulle jättis see äärmiselt sümpaatse mulje. Ja mis veel mind nagu üllatas, et minu hinnangul on väga palju tegelikult kattuvusi, kui ma pean silmas seda investeeringute poolt. Et minu arvates võiks see täiesti üks mõttekoht olla, et kogu see investeerimisportfel ennekõike, mis on SmartCapi näol, aga võibolla ka üldse laiemalt tulevikus kaaluda, et sellega võiks tegeleda hoopis KredEx. Et ega meil seda kompetentsi nii-öelda väga paljud erinevat asutuste jaoks väikses riigis ei ole alati piisavalt, et pigem võibolla koondada seda ühe alla, mis siis tähendab, et selle suure eesmärgi otsimine ja seire oleks siis saaksite rohkem sellele keskenduda. Tänan. Aitäh. Ma tooksin siin välja paar nüanssi, et mis on minu arvates väga olulised. Esiteks, minu arvates tervikuna on igati tervitatav mõte, et me vaataksime üle, kuidas jagunevad ülesanded selliste organisatsioonide vahel nagu KredEx, EAS, Arengufond, Teadusagentuur, Innove, Töötukassa, et siin on tegelikult väga palju kattuvusi. Kui me räägime inimeste väljaõpetamisest, kui või räägime sellest, et me aitame ettevõtetele investeerida. Teine nüants, mille ma tahaksin siin kohal kindlasti välja tuua, on see, et KredEx täna teostab oma investeerimistegevust läbi selle, et kogu sisulise kompetentsi ostavad või noh, nii-öelda kaasavad nad Euroopa investeerimisfondist. Arengufondis on meil on endal olemas see investeerimiskogemus. Ja kui nüüd sellele tagasi tulla sellele küsimusele, kas KredEx ja Arengufond tasub kokku panna, siis mina ütleksin seda, et on äärmiselt oluline, et me leiaksime lahenduse, kus on üks organisatsioon, kes mõistab ja saab aru nende uuenduslike, teistmoodi mõttevate ettevõtete finanseerimisest ja nende probleemidest. Ja on olemas organisatsioonid, kes oskavad ja saavad aru traditsioonilisest majandusest, kus riskid on palju madalamad. Minu hinnangul need on kaks väga erinevat investeerimisvaldkonda. Ma arvan, et KredEx on täna olnud ka sisulises kompetentsis väga tugev selles, kuidas aidata pangandussektoril siis toetada meie ettevõtlust. Aga ma endiselt olen seisukohal, et SmartCapis ja Arengufondis on kõige tugevam kompetents selles, kuidas teha investeeringuid tehnoloogiamahukatesse ettevõtetesse. Aitäh. Einar Valbau, palun. Austatud juhataja ja ettekandja. Ma kuulesin seda kõnet pikalt ja vaatasin, et targast maast üldse juttu ei tule, mida meil Eesti riik nii suurelt on propageerinud. Aga lõpuks tuli ära ja see Rakvere targa maja kohta täpselt samuti, et see maja on nüüd küll valmis seal, aga tegelikult on ta tühi. Seal ei ole neid mõtteid. Et ja ka teistesse kohtadesse on palju seda raha alla mandud ja suurelt räägitud nendest targast majadest, et kas Arengufond ka nõuga neile nüüd appi läheb, kui see maja valmis on saanud? Tark maja ja ehitus tervikuna on tegelikult üks suund, mida ma küll oma kõnes väga palju ei puudutanud, kuid mille suunas me hetkel päris mitmed ettevalmistusi teeme. Ja nende tarkade majade puhul, ma arvan, on täpselt samamoodi nagu paljude teiste selliste uute mudelitega. Neid tuleb testida, tuleb proovida ja tuleb leppida sellega, et kõik ei hakka kohe täpselt nii tööle, nagu me alguses plaanisime. Ja nende kogemuste pealt siis tuleb teha vastavaid korrektuure. Me kindlasti oleme valmis kõiki sellel suunal aitama ja nõu ja jõuga toetama. Aitäh. Andrei Novikov, palun. Aitäh, austatud eesistuja, lugupeetud ettekandja. Teie 2016 aasta eelarvet on vähendatud. Mida see Arengufondile tähendab? Meie eelarvet on vähendatud, jah, 200 000 euro võrra. Mida see sisuliselt tähendab? Tegelikult on see, et me peame väga tõsiselt vaatama seda, et millised on need teemad, kus me seiret läbi viime. Ja teine pool on see, et ma ei näe, et meie seire finanseerimine peab ainult
baseeruma riigieelarvel. Et meil seisavadki nii järgmine nädal toimuvas arengufondi nõukogus kui ka tulevastes nõukogude sees kindlasti nõukogu tasemel need arutelud, kuidas seirega edasi minna, kui palju seda teha, kuhu sättida täpselt see fookus. Kindlasti väheneva eelarve raames kõike seda, mida me oleme täna teinud, me sellises mahus teha ei saa. Aitäh. Urve Tiidus, palun. Lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud ettekandja. Oma ettekandest te väga põhjendatult tõite esile globaalsed trendid ja nende väga selge mõjuga Eesti elule. Paraleelselt nende trendidega käib maailmas jaht ajudele ja see jaht ajudele on toodud järjest nooremale tasemele või ütleme kooli tasemele. Kuidas te hindate Eesti võimekust aidata kaasa innovatiivsete ja loovate annete nii-öelda selle ajupotentsiaali kujundamisele haridusvaldkonnas, et äkki on võimalik kuidagi seda hinnangut anda? Aitäh. Ma toon siin ühe näite, mida ma ka korra oma kõnes mainisin. Et ma arvan, haridus tervikuna on minu arvates üks teine väga oluline valdkond, mis määrab selle, et kui konkurentsivõimeline meie majandus tulevikus saab olla. Konkurents ajudele käib, ma arvan, et Eestil on täna oma suhteliselt liberaalses ja hästi toimivas ühiskonnas päris hea positsioon. Aga mida hariduses teha, on minu arust äärmiselt oluline, et me tooks järjest rohkem praktikuid ja nii-öelda sellist elu lähedast mõtlemist haridusse võimalikult vara juba sisse. Ja selle näitena, mida ma tahaksin tuua, on see, et kui siin mõned nädalad tagasi toimus Eestis ettevõtlusnädal, siis Arengufond koostas Tööandjate Keskliidu ja EAS-iga vedas eest sellist aktsiooni, kus me viisime 70 ettevõtjat koolidesse rääkima noortele sellest, mida tähendab olla ettevõtja. Mitte rääkima niivõrd palju sellest, et mis asi on majandus, vaid rääkima sellest, et mida tähendab inimesena olla ettevõtja. Millised valikud need noored peaksid tegema oma elus? Mis tähendab olla tööandja, mis tähendab olla töövõtja? Ja ma arvan, et selliseid praktilisi lähenemisi oleks vaja veel nii insenerhariduse propageerimisel, kuigi tegelikult sotsiaalsete valdkondade õpetamisel koolides. Rohkem praktilist haridust. Me teeme seda koostööd ka ülikoolidega selles osas, et parandada ettevõtluse õpet ülikoolides. Sest me näeme seda, et akadeemilises mõttes on meie õpetamine väga heal tasemel. Küsimus on selles, et kui nüüd see tudeng seisab selle valiku ees, et kas hakata ettevõtjaks, kas tal on piisavalt praktilist tausta, piisavalt antud teadmisi selleks, et teha neid otsuseid, mida ettevõtja peab tegema. Aitäh! Austatud Pirko Konsa, ma tänan teid väga teie ettekande ja vastuste eest. Rohkem küsimusi ei ole. Suur tänu teile ja Arengufondi meeskonnale. Aitäh. Aitäh. Ma avan nüüd läbirääkimised. Palun Riigikogu kõnetooli Eesti Vabaerakonna fraktsiooni esindaja Krista Aru, palun. Aitäh, härra juhataja, austatud Pirko Konsa, lugupeetud rahvasaadikud. Eestis on aastaid tunnistatud, et Eesti vajab edasi liikumiseks uusi värsked ideid, vajab tarku otsuseid ja vajab julgust. Me oleme küll otsinud neid uusi ideid ja oleme esitanud ka küsimuse, kas see peaks olema narratiiv, kas see peaks olema aade, kas see peaks olema äriidee. Kuid oleme peaaegu kõik ühel meelel selles, et see peaks Eestit mitte ainult edasi viima, vaid peaks Eestit ka vaimselt uueks tegema, peaks ühendama ja jõudu andma. Ju nende ootuste valguses asutati Riigikogu poolt ka arengufond ja pandi ja püstitati arengufondi ette selliseid suuri ühiskondlike ootusi, mille järele on olnud ja oli ka siis vajadus. Ometi tegi elu oma korrektiivid ja arengufond sattus mitmetesse tõmbetuultesse, küll isiklikel, küll ilmselt mõneti ka ühiskondlikel või objektiivsetel põhjustel.
Ja nii juhtuski, et arengufondist nagu kaks erinevat suunda hakkasid arenema erineva kiirusega ja on ka täna andnud võib-olla selle ühe põhjuse, miks mitmes auditooriumis, mitmes kogus esitatakse ka küsimust, kas arengufond tuleb oma tegevuses üldse ümber hinnata, kas arengufondi tegevuses tuleb viia mingid struktuursed muutused ja nii edasi. Ma ei hakkaks siin üldse mitte ei arvustama, vaid ainult tunnustaksin seda poolt arengufondis, mis on tegelenud tõesti riskikapitalidega, smartcapidega, investeerimisega, idufirmadega, andnud neile palju jõudu, ootust ja viinud neid ka uuele tasemele. Teine pool on kogu see arenguseire pool, millest tõstatas küsimusega kolleeg Urve Palo ja mille ka, või milleks valmistudes, eriti nutika spetsialiseerumise kasvuvaldkondades, tegelikult arengufond sattuski sellise kriitika tule alla kohati ilmselt ka põhjendamatult, sest need ülesanded ja ootused, mis arengufondi ette tegelikult püstitati, need olid oma olemuselt ühiskonna ootused, kuid need pandi täitmiseks arengufondile olukorras, kus samas see eesmärk ei olnud isegi selgelt sõnastatud. Ilmselt kõik me oleme kuulnud, et Eesti Teaduste Akadeemia on püstitanud küsimuse, et kas arengufondi seireosakond võiks liikuda hoopis Teaduste Akadeemia juurde. On räägitud ka Riigikantselei huvist ja teiselt poolt ka Riigikantselei vajadusest suurendada analüüsi võimekust. Need kõik on küsimused, millele tuleb ausalt otsa vaadata, need tuleb läbi analüüsida, sest selge on see, et arengufondis on mitu ootust, on mitu võimekust, on mitu kontseptuaalset alust, kuid need on õigesti ja vajalikul viisil rakendamata tänaseni. Võib-olla üks neid küsimusi, mida arengufond peaks ka ise väga tõsiselt mitmel tasandil läbi arutama, on see, et kas arengufond ise ei olegi just nimelt oma kompetentsiga see koht, kus hakatakse välja töötama erinevaid võimalusi just ühiskonna enda edasi liikumiseks. Meil oleks ju vaja kasvatada sotsiaalset kapitali. Meil oleks kindlasti vaja mõelda sellele, kuidas tuua tagasi tööturule need inimesed, kellel on kogemust, kellel on võib-olla vanust natuke palju ja kes täna siiski on sunnitud mitmetest kohtadest tagasi tõmbuma. Kindlasti on küsimus ääremaastumise peatumises. Võib-olla on arengufond just nimelt see jõud, kes suudab aidata väikeettevõtjaid, vahel neid ka lihtsalt julgustades. Sest esitades neid küsimusi, palun 3 minutit aega. Aitäh. Esitades neid küsimusi, peame me muidugi kaasama siia, nii nagu ka Pirko Konsa juba ütles, ettevõtlusarendamise sihtasutuse, Innove, Eesti Teadusagentuuri, sest arengufondis on potentsiaali, ise asi on, kas ja kui hästi suudame me seda täna kõike ära kasutada. Aitäh! Aitäh! Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Keskerakonna fraktsiooni esindaja Mihhail Korb. Palun! Austatud Riigikogu esimees, lugupeetud kolleegid. Tervitame teda. Liistub seal. Aitäh. Kõigepealt tahaks tänada Arengufondi juhatuse esimeest Pirko Konsat sisuka ettekanne eest. Aga esimese asjana soovin ma teie käest küsida, et kuidas on nii juhtunud, et Riigikogus teeb teist aastat järjest ettekannet juhatuse esimehe kohusetäitja. Kas teist ei suudeta aasta jooksul asutusele valida juhti või on põhjus hoopis sellest, et koalitsioon leeb, et sellist organisatsiooni nagu Arengufond ei ole Eestile vaja? Arengufond on uhke nimetusega asutus. Nimi on isegi nii uhke, et lausa hirmutab. Vaevalt leiab siin saalis inimest, kes ei soovi, et Eestil ja Eesti inimesel ei läheks hästi ning Eesti majandus ei areneks. Just arengufond peaks sellele arengule kaasa aitama. Aga kuidas?
Täna kuulsime ettekannet arengufondi tegevustest ja ma küsiks, kas need tegevused on Eesti majanduse veduriks. Igaüks saab vastata ise. Aga mina sooviks meelde tuletada teile, milleks arengufond loodi. Arengufond loodi, et algatada ja toetada Eesti majanduse ning ühiskonnas muutusi, mis kiirendaksid majandusstruktuuri kohanemist, viiksid ekspordi kasvale ja aitaksid luua uusi kõrgelt kvalifikatsiooni nõudvaid töökohti. Sinna hulka kuulub maailma majanduse trendide jälgimine ja poliitikute nõustamine majanduse arengu osas. Aga paistab, et mõned poliitikud arvavad, et nad teevad niigi hästi, kuidas Eesti majandus peab arenema ja majandusteadluste nõu ei vaja. Koalitsioon ja pigem endised võimul olevad erakonnad on teinud arengufondist juriidilise keha, kelle lastakse vaikselt tiksuda, aga vaid nii, et ta koalitsiooni ei segaks. Tegemist on nii uhke nimega organisatsiooniga, et keegi ei taha olla arengufondi tapja. Kuid reaalsuses on patsient juba aastaid kunstlikus koomas. Kas meie majandus tõesti ei vaja teaduslikul baasil põhinevat analüüsi? Kas meie majandus areneb tõesti piisava tempoga? Sellise tempoga, mis lubab meile jõuda 15 aastaga viie rikkama riigi hulka. Mina vastan teile. Täna oleme olukorras, kus Eesti Pank ostab teiste riikide võlakirju, sest me ei ole võimelised välja käima isegi 1,2 miljardi osas majanduslike projekte, mida saaks Eesti Pank finanseerida. Me aastaid otsime oma Nokiat. No, enam ei otsi, aga asi ei ole meist, pigem Nokias. Selle asemel, et arutada, kuhu meie majandus peaks minema ning mida selleks tuleb teha, arutakse kuluaarides, kuidas saaks juhtme välja tõmmata organisatsioonil, kes peab ütlema, kuhu areneb maailma majandus 10 aasta pärast. Mitte nii ammu seoses teatud sündmustega tuli päevakorda jälle riigiettevõtete juhtimisvorm. Pakuti erinevad lahendused ettevõtete müügist kuni nende ühendamiseni. Juhtimise ühendamise idee ei olnud tegelikult uus. Juba arengufondi loomise etapis oli üks tulevastest plaanidest ühese arengukeskuse loomine, mis vastutaks riigiettevõtete arengu eest ja mitte ainult arendaks olemas olevaid, vaid teeks ettepanekud, missugused uued ettevõtted riik peaks looma. Just tänu sarnaste funktsioonidega arengufondidele arenesid sellised riigid nagu Jaapan, Soome, Taiwan, Singapur. Nende riikide edulood ja edu saavutamise võtted võiksid olla heaks tavaks ja eeskujuks meile. Tahan lõpetada oma kõne ühe targa mõttega. Väetis tuleb panna selle kapsa alla, mis kasvab. Meetapanek oleks teha arengufondist organisatsioon, mis ütleb meile, mis kapsas hakkab tulevikus kasvama. Aitäh teile! Aitäh! Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Eesti Reformierakonna fraktsiooni esindaja Maris Lauri, palun! Lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud kolleegid! Mul on 5 kuu jooksul tulnud korduvalt vastata küsimusele, et kuidas siis arengufondiga on. Ja peaaegu iga kord olen ma teinud pika pausi ja ohanud. Sellepärast, et probleem on keeruline. See on organisatsioon, mis on teinud palju olulisi asju. Väga palju asju ja olulisi asju on tehtud investeeringute valdkonnas. Selles osas on tulemused tõesti head. On lahendatud küsimused sellise algse idukapitaliga. Meil enam ei ole neid probleeme, mis oli 2006, 2007, 2008 aastal. Meil on olemas kapitali, kes on valmis investeerima. Eestit tuntakse kui idufirmade maad. Siia tahetakse tulla. Siin on olemas konkreetselt positiivne maine.
Ja on positiivne, et nähakse ka seda, mis moodi see protsess edasi läheb ja nii-öelda riik väljub sellest osast investeeringutest, kus juba erakapital on võimeline toimetama. Teine probleem tegelikult hakkab sellest pihta, et kui arengufond loodi, siis oli vaadatud seda, et investeeringud ja seire on palju tihedamalt seotud, kui nad praegu on. Praegu võib tihti peale öelda, et meil on investeeringud ja seire ja nende vahel on suur vahe. See on halb. Aga tulles seire juurde, siis me võime rääkida sellest, et on olnud kaks faasi. Esimeses faasis, kus räägiti suurtest ideedest, tegeleti pika nägemuse otsimisega, ideedega ja praegune praktilisem pool seirest, kus tegeletakse siis ettevõtlustemaatikaga, energeetika, rohemajanduse ja nutika spetsialiseerumisega. Mis selle juures võib-olla küsimusi tekitab, kui ma vaatan, mida tehakse, siis on see, et kas kõik need tegevusvaldkonnad peaksid olema kindlasti arengufondis. Mulle tundub, et mõned valdkonnad on tegelikult need, mis peaksid olema ministeeriumi alluvuses. Arengukavade koostamine on ministeeriumite poliitiline ülesanne. Ta võivad kaasata erinevaid allikaid, aga see ei peaks olema arengufondi nii-öelda põhiülesanne. Ta võiks olla abistav pool kõige rohkem. Kui vaadata seiret, siis seirel on väga erinevaid aspekte. On see, nagu ma ütlesin, on pikem vaade, on detailsemad küsimused. Ja alati on selles küsimus, et ta oleks õiges kohas, et teda kasutataks seal, kus kohas on tema koht. Kui me tahame suurt vaadet, siis ta peab olema kõrgemal tasemel, kui me tahame lähemat vaadet, siis ta peab olema nii-öelda sellele keskkonnale ka lähemal. Et ülesande püstitusest oleneb väga palju. Ja kindlasti tuleb märkida seda, et Riigikogu pole kogu arengufondi tegutsemise aja jooksul teinud ühtegi seirepoolset tellimust või noh, suunatud küsimust. Ja võib-olla on see üks arengufondiga seotud probleemide allikaid. Ja siis on kolmas probleemide valdkond, mis on siis seotud arengufondi juhtimisega. Siin on esiteks, nagu ma ütlesin, et investeeringud on olnud edukad, aga kui me mõtleme selle peale, milleks nad on mõeldud, siis investeeringud, riiklikud riskikapitali investeeringud on üks vahend, mida saab riik kasutada ettevõtluse ergutamiseks. Teised on toetused, avirahad ja erinevad krediteerimisvormid, aga need on täitevvõimu alluvuses. Selleks, et asi paremini toimiks, oleks loogiline, et ka investeeringute pool oleks seotud täitevvõimuga ja et see on lihtsalt selleks vajalik, et investeeringud oleksid efektiivsed ja tulukad. Ja nad oleksid paindlikud ja reageeriksid vastavalt nendele oludele, mis on vaja teha. Luksin lisaaega. Jah, palun kolm minutit. Siin kolleeg küsis, et miks pärast ei ole arengufondil endiselt juhti valitud. Põhjus on lihtne. Keegi ei taha tulla arengufondi juhiks. Miks? Sest arengufondi maine on väga tugevasti saanud kannatada. Ei usuta arengufondi enam. Sellest need on probleemid. Ja kahtlematult meil tuleb ka arvestada seda, et see maine langus on selline, et kompetentse juhi saamiseks peab arengufondil, noh, ütleme, sellisel kujul jätkates arengufonde endale kindlasti juhti ei saa. Sest ei ole tõsiselt võetavad juhid, ei ole valmis sellise organisatsiooni juhtimisse juhiks hakkama. Ja siit tulebki minu ettepanek, et me peaksime tõsiselt mõtlema, mida arengufondiga peale hakata. Sest sellisel viisil arengufondiga jätkata ei saa. Me juba teame, et investeerimistegevusest läheb märkimisväärne osa arengufondist välja. Põhimõtteliselt jääb suur osa seirest, võib-olla mis ei ole võib-olla kõige õigemas kohas. Ja me peame leidma selle punkti,
koha, kus me seda kasutame, ja ma tõesti tahaksin, et kui me kasutame seda arengufondi kompetentsi, et siis ka Riigikogu kasutaks seda. Kus kohas need erinevad seired peaksid toimuma, see on diskussiooni koht. Ja ma loodan, et me võtame selle majanduskomisjonis juba järgmise nädala alguses ette. Aga teilt ma ootan ettepanekuid ja ideid, kuidas asjaga edasi minna, sest niimoodi ei saa. Tänan. Aitäh, ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Sotsiaaldemokraatliku Erakonna fraktsiooni esindaja Urve Palo, palun. Aitäh, härra esistuja, head kolleegid. Arengufond loodi, vaatasin internetist järele, enam-vähem täpselt 9 aastat tagasi, 2006. aasta novembris. Ja sellest võib järeldada, et tegu on tegelikult noore ettevõttega, kes on viimastel aastatel, nii nagu iga ettevõtte on muutuses arengus, nii on ka arengufond olnud ja viimastel aastatel on võib-olla seda koha otsimist päikese all olnud enamgi. Kui lugeda internetist veel või arengufondi kodulehelt, et mis on siis arengufondi eesmärk, siis loeme sealt, et arengufond on Riigikogule alluv avalik-õiguslik asutus, mille eesmärk on kaasa aidata Eesti majanduse arengule. Minu eelkõneleja Maris Lauri ütles üsna tabavalt ühe asja, et ometi, kuigi see asutus allub Riigikogule, siis ometi viimase 9 aasta jooksul või kogu selle aja jooksul ei ole Riigikogust tulnud sellist otsest tööülesannet seire osas vähemalt mitte. See on kahetsusväär. Ja mis siis arengufondil on üle jäänud, kui seda tegevust ise välja mõelda, et millega siis tegeleda? Et minu silmis on arengufond kui laps, kelle ema on Riigikogu, aga ema väga ei huvitu, millega laps tegeleb. Sellest, kui ükskord aastas arengufond käib siin, või arengufondi esindaja, käib rääkimas sellest, et mida nad on aasta jooksul teinud ja mida nad tahavad edaspidi teha, sellest on selgelt vähe. Ja ka see eelnev kokkusaamine majanduskomissionis on liiga põgus. Ja arengufondil on tegelikult olemas ka isa, kes ei ole ka väga huvitunud 9 aasta jooksul sellest. Veel kord, minu sõnavõtt ei puuduta niivõrd viimast aastat või kahte, vaid kogu 9 aasta perioodi, ma üldistan. See isa on siis majandusministeerium, sellepärast, et isa käes on rahakott, traditsiooniliselt Eesti perele. Ja see rahakoti hoidja on seda raha lihtsalt andnud, aga mitte väga huvitunud, mis sellega tehakse või tegemata jäetakse. Ja kas siis laps on selles süüdi, et ta on oma äranägemise järgi toimetanud, oma parimal moel? Arengufond on teinud nende aastate jooksul palju häid asju, palju uusi olulisi algatusi, aga on teinud ka ulakusi, on ka võtnud ette tegevusi, mida võib-olla ei oleks vaja olnud. Aga kui ema isa ei juhenda, ei jälgi, siis ei saa last süüdistada. Mina näen, et need ema ja isa peaksid ennast nüüd kokku võtma. Ja ma olen ka ise olnud, mõeldes viimasel ajal väga palju arengufondi peale, mingitel hetkedel selliste mõtete juures, et kas meil seda arengufondi, seda last üldse vaja on. Temaga on rohkem tüli kui rõõmu, ka Äripäev kirjutab oma juhtkirjades, kuidas pole vaja ja edasi, et väga populaarne oleks praegu otsustada, et panem kinni. Aga olen jõudnud oma aruteludes nii kaugele, et ma kardan, et koos pesuveega me selle lapse ka viskame välja ja pärast kahetseme. Et prooviks enne nii, nagu oleks õige ja hea, võtaks ennast kokku ja teeks koostööd.
Ja koostööd ma mõtlen sellisel moel, et huvituks rohkem ja sisuliselt. Kui arengufond paneb paika järgmise aasta tegevusi, sisustab eelarvet, palun kolm minutit aega. Siis see peaks toimuma suvel enne järgmist aastat. Koostöös siis EMA esindajaga, ehk siis Riigikogu majanduskomisjoni esindajaga, ministriga, kes selle valdkonna eest vastutab siis majandusministeeriumis, vaadatakse koos otsa tegevustele, kõigil kolmel on omal mõtted. Ja siis, kui on enam-vähem plaan paigas, siis see sama arengufond võiks tulla majanduskomisjoni ja oma järgmise aasta plaanid juba ennatlikult lauale tuua. Et kogu majanduskomisjoni opositsioon kui koalitsioon, need saadikud saaksid sõna sekka öelda. Ja see peaks olema veel selline hetk, kus on võimalik ka muudatusi teha. Prooviks niimoodi. Kui ma rääkisin enne muutustest, siis kui vaadata veel arengufondi kodulehel, mis ta enda kohta ütleb? Ta ütleb, et tema eesmärk on toetada positiivseid muutuse Eesti majanduses investeerimistegevuse, arenguseire ja kasvuprogrammide kaudu. Ma rääkisin, et arengufond on muutuses. See sama investeerimistegevuse pool on, see töö on just kui suures osas tehtud. Nii nagu ma ka eelkõnelejad ütlesid. Ja tõesti, KredEx on üks asutus, kus võiks see jätkuda ja selline riskikapitali turule hoo sisseandmine, see on tehtud. See töötab. See on tubli saavutus arengufondi. Aga rohkem on tulnud lauale kõiksugu arenguseired, kasvuprogrammid. Ja ma arvan, et energiamajanduse arengukava, mida on tehtud ja juhitud arengufondist, on üks hea näide. Biomajanduse arengukava ootab ees. Ja kuigi ka mina mõtlesin mõni aeg, et võib-olla oleks mõistlik nende arengukavade tegemine viia ministeeriumide alla, käiks kiiremini ja oleks efektiivsem, siis ometi ministeeriumis me ei räägi poliitika ülesest arengukavast. Ministeerium on poliitiline asutus, see seda juhib poliitikust minister. Ja minul isiklikult tegelikult meeldiks, kui kogu Eesti riiki puudutavaid suuri arengukavasid koostatakse rohkem poliitika üleselt. Ja arengufond on seda minu silmis suutnud küll tõestada, et ta on poliitika üle. Ja ka need mõttetalgud ja arenguseired, miks ma tahaksin, et arengufondi analüütikud selles ka kirjutaksid, mida nad on analüüsinud ja ettepanekuid teinud. Neid on päris toredaid, on globaalne ettevõtlusmonitooring hiljuti, suvel oli Eesti konkurentsivõime analüüs ja nii edasi. Et ma tahaksin, et spetsialistid poliitika üleselt ka nendest kirjutaksid, mida nad on analüüsinud. Et see ei jääks lihtsalt lauasahtlisse, et Eesti inimesed ühiskond saaksid sellest teada. Ja lõpetuseks teie mõtte järgmise aasta kohta, et keskenduda sellele, et tervena elatud aastate pikenemine võiks olla Eesti suur eesmärk järgmiseks 10 aastaks, siis ma olen sellega väga-väga nõus. See võiks olla ka üks selline suur asi, mille arengufond hakkab tegelema, sest mis on veel tähtsam kui Eesti jätkusuutlik inimeste tervis ja rahva arv koos sellega ja majanduskasv. Et inimeste heaolu, nii et jõudu teile! Aitäh! Aitäh! Rohkem kõnesoove ei ole, sellega sulgen läbirääkimised. Ma veel kord tänan Pirko Konsat, Eesti Arengufondi tänase ettekande ja vastuste eest. Tänan kõik ametikaaslasi, kes lõid siin kaasa. Sellega on 4. päevakorrapunkti käsitlemine lõpetatud. Liigume edasi 5. päevakorrapunkti juurde, milleks on Eesti Keskerakonna fraktsiooni algatatud riigi õigusabi seaduse muutmise seaduse eelnõu. 14. esimene lugemine, palun Riigikogu kõnetooli ettekandeks Riigikogu liiget Dmitrijev, palun. Austatud istungi juhataja, head kolleegid. Käesolev eelnõu iseenesest on hästi lühike, koosneb ainult kahest paragrafist. Aga ma räägin siit natuke pikemalt ja sisuliselt ka eelnõu põhimõtetest ning eesmärkidest. Demokraatliku riigi põhimõtte kohaselt on kohtusse pöördumine oma õiguste kaitseks protsess, mis ei või sõltuda inimese rahalisest võimekusest. Sellest tulenevalt on loodud riiklik meede,
mille kaudu vähese sissetulekuga isikutel on võimalus taotleda riigilt tasuta õigusabi. Abi taotlemiseks tuleb esitada taotlus, milles tuleb kirjeldada tekkinud probleeme, mille lahendamiseks riigi õigusabi taotletakse. Tuleb põhjendada, miks riigi õigusabi on vajalik taotleja õiguste kaitseks. Tuleb selgitada asjast tulenev võimalik kasu ja ära märkida ka muid olulisi aspekte. Kui isik elab püsivalt Eestis, peab ta kehtiva seaduse alusel esitama taotluse eesti keeles. Praktikas tähendab see seda, et siin püsivalt elavad emakeelina vene keelt kõnelevad isikud, kes enamikel juhtudel on kas vanemaealised ja lisaks sellele kuluvad ka vähesse sissetulekuga elanike gruppi, peavad tasuda õigusabi taotluse tõlkima eelnevalt eesti keelde ja alles seejärel saavad nad selle esitada kohtule. Seega niigi vähekindlustatud elanikon peab otsima vahendid selleks, et taotlus tõlkida eesti keelde. Riik esenesest on küll loonud eesti keelt mitte valdavatele inimestele tugisüsteemid, et vähekindlustatud inimestel oleks võimalik pöörduda esmase õigusnõu saamiseks seda andvate mittetulundusühingute ja sihtasutuste poole. Kuid kui üldiselt on riigi õigusabi kättesaadavus Tallinnas, Tartus ja näiteks Pärnus päris hea, siis Ida-Virumal ja ka Kagu-Eestis on vastava teenuse osutajates pidev puudus. Kehtiva riigi õigusabi seaduse alusel välistatakse võimalus anda riigi õigusabi saamise taotlus sisse, mis iganes teises keeles peale eesti keelt ja inglise keelt, mis tähendab seda, et taotlus võib kohus automaatselt tagasi lükata juba keelenõude täitmise jätmise tõttu. Olukorra paranemiseks aprilli kuus algatas Eesti Keskerakonna fraktsioon riigi õigusabi seaduse muutmise seaduse, käesolev eelnõu projekt on praegu teie ees. Nii nagu ma ennem ütlesin, eelnõu koosneb ainult kahes paragrafist, millest esimesega muudetakse riigiõigusabi seadust ning teisega nähakse ette muudatuse jõustamise tähtaeg, mis on 1. jaanuar 2016. Eelnõu eesmärgiks on välistada olukord, kus inimesel puudub võimalus pöörduda riigi poole õigusabi saamiseks, kuna ta ei valda piisavalt eesti keelt, siis ei ole tulevikus kohtul ka võimalik automaatselt riigi õigusabi taotlus keelenõude täitmata jätmiselt tagastada. Kui rääkida juba eelnõu detailides, siis eelnõu paragrafi 1.1 muudetakse riigi õigusabi taotluse keelenõuet ning lisatakse võimalus esitada vastav taotlus lisaks eesti keelele ka vene keeles. Ja eelnõu paragrafi 1.2 muudetakse riigi õigusabi taotlusele lisatavate dokumentide keelenõuet ning lisatakse jällegi võimalus esitada dokumentid lisaks eesti keelele ka vene keeles. Kehtiva seaduse kohaselt on võimalus esitada dokumente vaid eesti keeles ja erandjuhtudel inglise keeles. Tegemist on puuduliku regulatsiooniga meie arvates, kuna ei arvesta kohaliku elanikkonna emakeele kasutamise erisust. Tuleta meelde, et viimase rahva ja eluruumide loenduse andmetel vene keelt emakeelena räägib meil umbes 30% meie riigi elanikkonnast. Samas eelnõuga ei muudeta põhimõtted, et riigi keeleks on eesti keel ja et kohtuistung toimub edasi samuti eesti keeles. Toon välja ka Eesti advokatuuri arvamust, mis septembrikuus mainis, et tõstatud teema on väga oluline ning advokatuur ka toetab riigi õigusabi saamise taotluse esitamise võimaldamist vene keeles. Kuivõrd suur osa Eesti elanikkonnast valdab kahetsusväärselt väga puudulikult või ei valda üldse eesti keelt. Ja nemad leiavad, et tuleb tõdeda, et seadusega ettenähtud andmete esitamine isegi emakeeles võib osutuda keeruliseks, rääkimata olukorrast, kus nimetatud andmeid tuleb esitada võõrkeeles, hoolemata sellest, et tegemist on riigikeelega. Ei ole võimalik eeldada, et riigikeele nõue on iseenesest olulisem isikutele õiguse mõistmisele juurde peasud tegelikust tagamisest. Põhiseaduse paragraf 15 tagab igaühe õiguse kohtulikule kaitsele. Samale küsimusele on tähelepanu pööranud ka Eesti inimõiguste keskus,
kes peab samuti algatud eelnõud positiivseks, leides, et vene keelt kõnelevatel elanikel on riigi õigusabi taotlus eesti keeles raske täita, ning juhtinud Justiitsministeeriumi tähelepanu sellele puudujäägile. Me leiame, et käesolev eelnõu parandaks Eestis elavate inimeste põhiõiguste kaitset. Ja seega ma leian ja ma palun eelnõud ja selle sisulise menetlemist toetada, kuigi järgmine ettekandja, kes kõneleb õiguskomisjoni nimelt, teeb komisjoni nimelt ka ettepaneku seda tagasi lükata. Olen seega rääkinud. Aitäh. Aitäh. Teile on ka küsimusi. Toomas Vitsup, palun. Aitäh, härra eesistuja, lugupeetud ettekandja. Hiljuti, täpsemalt teile, avaldati Euroopa Inimõiguste Organisatsiooni raport, kus tehakse Eestile keeleseaduse osas etteheiteid ja ettepanek, et laialdasemalt võiks kasutada oma emakeelt nendes piirkondades, kus elab kompaktselt teist keelt kasutavaid inimesi. Meil on peatselt tulemas ka siia suurde saali arutamisele kriminaalmenetluse seadustikus tehakse ka vastavaid muudatusi lähtuvalt Euroopa Liidu vastavate struktuuride ettepanekust just ka keele osas. Mis arvad, kas nüüd selles valguses, kuidas selles valguses oleks mõistlik käsitleda seda küsimust inimeste õigusest esitada taotlus oma emakeeles? Aitäh küsimuse eest. See küsimus, millest te rääksite, ka see sama raport, mis hiljuti ilmnenud, on kindlasti natuke laiema haardega kui see riigi õigusabi seaduse muutmise seaduse eelnõu, mis ma praegu siin kaitsen. Aga kindlasti see on üks väike samm selleks, et me anname võimalust vene keel kõnelevatele isikutele esitada taotlusi õigusabi saamiseks vene keeles ja ka parandame nende õiguskaitset selles küsimuses. Valdo Randpere, palun. Aitäh, lugupeetud eesistuja, hea ettekandja. Et nagu sa mäletad, õiguskomisjonis see sinu ettepanek või eelnõu, see ta keris päris pikalt, muuhulgas selles, et me tahtsime teada, et esimene kord sa tulid, sa ei osanud öelda, palju see maksma läheb, sa ei osanud öelda, kas sellega on ka mingid probleeme tegelikuses olnud. Ja siis lõpuks me jõudsime järeldusele, et tegeliku probleemi ei ole olnud, et õigusabi taotlusi on küll tagasi lükatud vist 34 tükki möödunud aastal või selle aasta siiamaani, ma ei mäleta isegi mis perioodil, aga ühtegi neist ei ole tagasi lükatud keelenõude täitmata jätmise pärast. Ühtegi neist ei ole tagasi lükatud sellepärast, et nad on esitatud vene keeles. Nii et praktikas probleemi ei ole ja vana reegel ütleb seda, et kui mingi süsteem töötab, siis pole mõte, et seda torkem minna muutma. Et kas sina Riigikogu liikmena ei leia, et sellist funktsioneerivaid mudeleid ei ole mõte, et hakata uute eelnõudega muutma? Aitäh! Aitäh küsimuse eest! Alustan algusest selle summast, kui me rääksime võimalikust lisakulust. Siis tegelikult aastas see oleks Justiitsministeeriumi hinnangul 50 000 ringis, plus selle lisanduks nii-öelda iga loodud töökoha puhul ka ühekordne töökoha loomise kulu ja kokku neid töökohti oleks 4, mis iseenesest nagu suur summa ei ole. Kui me räägime sellest nii-öelda teie arvates toimivas süsteemis, kus ei ole probleemi, siis mina niimoodi ei arva, siin pigem on süsteemis mõnel määral auk see, et tänane statistika näitab nii ühelt poolt puudus süsteemis, sest tegelikult ükski register ei saanud meil välja anda andmeid, mitu taotlust oli esitatud vene keeles, mitu taotlust oli esitatud eesti ja inglise keeles.
kohut on läinud selles mõttes kaugemal, nad küll püüavad taotlusi mitte automaatselt tagasi lükata ja ma olen nendele väga tänulik selle eest. Aga kui me vaatame kehtivat riigi õigusabi seadust, siis tegelikult see võimaldab seda, et ühel hetkel me uuesti tuleme sama küsimuse juurde, et tekib meil see variant, et keegi jääb ilma õigusabi saamata ainult selle pärast, et kehtiva seaduse redaktsioon võimaldab automaatselt tagastada taotlus, kui ta ei ole esitatud eesti või inglise keeles. Aitäh. Jaak Madisson, palun. Aitäh, austatud asespiiker ja ettekandja. Loen siin seletuskirja ja kuidagi ei saa nõustuda siin väitega, et on praegu põhimõtteline diskrimineerimine 30% elanikkonna suhtes, kuna ma tuldaks meelda, et meil kõigile olenemata meie emakeeles päritolus sotsiaalses kuuluvusest on täpselt sama seadusandlus, sama põhiseadus, sama riigikord, milles me peame lähtuma ja diskrimineerimis siin näha ei ole mõtet. Teine asi on see, et on tõsi, et Eestis elab 30% elanikkonnast, kelle emakeel on vene keel, kuid samas kui ma vaatan siin saalis ringi, siis on mul tõeline austus ka teie vastu, härra Dimitriev, kes te valdate eesti keelt väga perfektsel tasemel. Ja kindlasti 30% elanikkonnast ei ole need isikud, kes ei valda riigikeelt elementaarsel tasemel saamaks õigusabi. Seega, kas teil on olemas ka täpsemad numbreid, kui palju sellest 30%-st elanikkonnast ei valda üldse eesti keelt ja miks nad ei valda? Aitäh! Aitäh küsimuse eest, et täpsema numbriga ma jään küll täna ilmselt võlgu. Ma ei pane ka kahtluse alla põhiseadus, kus on kirjas, et riigikeel on eesti keel. Sama ma väitsin ka õiguskomisjonis. Siin küsimus pigem inimeste põhiõiguste tagamises, et igaühel on õigus olla õigus saada nii riigi kui kohtukaitset. Ja ütleme, praegu ikkagi on selline olukord, kus nii Eesti advokatuur kui ka muud instantsid näiteks Eesti inimõiguste keskus ka kinnitavad seda, et meil on probleemid sellega ja päris väita, nagu meie kolleeg Valdur Randpere siin väitnud, et probleemi ei ole. No, mina küll ei julgi niimoodi öelda. Aitäh. Martin Repinski, palun. Aitäh, austatud juhataja, austatud ettekandja. Mul on küsimus, et kas probleem on ainult nendes, kas probleem on ainult tagasi lükatud avaldustes või probleem on laiem ja on inimesed, kes näiteks ei esita neid avaldusi, kuna teavad, et see ei ole seadusega lubatud ja nendel ei ole võimalust või nendel, nad ei tea, kuidas seda eesti keeles teha ja lihtsalt ei lähe kohtusse. Kas selles on ka probleem olemas? Aitäh! Aitäh! Väga hea küsimus. Arvestades need andmeid, mis me oleme saanud ka kohtutes, kui me tegime päringuid ja ka Eesti advokatuuri arvamust, muidu pean mainima, et advokatuur on läinud isegi kaugemale. Kuna nemad tunnistasid, et probleem on olemas ja tegelikult toetasid ka selle eelnõu esitamist, nad tegelikult on juba tõlkinud omal algatusel ja omal kulul riigi õigusabi kodulehel kätte saadavad riigi õigusabi saamise taotlusankeedid ja ka majanduslikus seisundid teatis vene keelde. Ja kui me vaatame näiteks kohtute arvamusi, siis kõige huvitavam oli see, et Viru maakohtusse, kus on ilmselt kõige rohkem vene keelt kõnelevad elanik, saabunud kõige vähem riigi õigusabi taotlusi käesoleval aastal, mis võib viidata ka sellele olukorrale, kus inimesed lihtsalt ei ole piisavalt teadlikult või nad ei julge või ei suuda nagu pöörduda kohtusse. Aitäh. Valdar Randpere, palun. Aitäh. Veel kord üks küsimus ja täpsustus. Tegelikult ajendatud natuke sellest, et minu mõelest sa spekuleerid siin liiga palju selliste võimalike ohtudega ja vassid sellega, et sa tulid esimest korda komisjoni ja sa rääkisid ka tohutust probleemist ja suurest hulgast inimestest, kelle õigusabi taotlused on tagasi lükatud.
peale mitme nädalast, ma ütleks paarikuist kaevamist, ei suutunud tuvastada ühtegi sellist näidet, kus keelenõude täitmata jätmise tõttu oleks ükski õigusabi taotlus tagasi lükatud. Vasta mulle nüüd lihtsalt jaa või ei, on see nii või ei ole. Keelenõude rikkumise tõttu ei ole ühtegi õigusabi taotlus tagasi lükatud. Aitäh! Aitäh! Sellele küsimile vastan nii palju, et nendes andmetes, mis me saime käesoleva aasta kohta, on sellele küsimusele raske vastata. See, et eelnevalt inimest on pöördunud ka õiguskantsleri poole ja tema endise õiguskantsleri poole ja ta oma hinnangud ka selles küsimuses andnud, see viidab ka sellele, et probleem ikkagi olemas. Aitäh. Jaak Madison, palun. Aitäh, austatud Riigikogu esimees. Hea kolleeg. Loomulikult ma nõustun, et probleem eksisteerib, kindlasti eksisteerib, kuid siin ongi nüüd võtta külge, et kus me hakkame probleemi lahendama ja kuidas me näeme selle lahenduse efektiivsust tuleviku perspektiivis. Sest andes eri õiguse ühes aspektis, kas me võtame selleks õigusabi teenuse, siis see looks pretsedendi, mis väga selgesti avaldaks survet ka teistele avalike asutuste teenustele. Et sellise oleks väga, väga riskantne teema, kuid kas te ei leia, et tunduvalt efektiivsem oleks jätkuvalt panustada ja rõhuda riigikeele kursustele, õppimisvõimalustele, et Eesti ühiskond oleks sidusam, ühte sulanduvam ja meil ei oleks selliseid debatte teemal, kas su emakeel on eesti keel või vene keel, vaid me kõik aksepteerime ühiselt. Ma ka vaatan oma isiklike näite põhjal, kus mul on väga palju häid tuttava Ida-Virumaalt, kellega me suhtleme väga vabalt eesti keeles, nii et pigem nagu edenda sellel teemal parandamaks eesti keele õppe võimalusi. Aitäh! Aitäh küsimuse eest! Ma olen tegelikult teiega nõus. Esiteks riigikeele valdamine on meil kohustuslik. Ja ütleme niimoodi, et ühiskonna jaoks erinevate keelte valdamine igati rikastav. See olukord, kui inimene, kes hetkeseisuga ei valda eesti keelt ja ta satub olukorda, kui ta vajab seda riigi õigusabi. Et me ei saa nagu tema põhiõigust saada kohtukaitset panna küsimärgi alla ainult selle pärast, et ta ei jõudnud, ei tahtnud või ei suutnud riigikeelt ära õppida. See on üpris teissugune teema, mille üle võib diskuteerida, aga ma olen teiega nõus, et keele küsimus on see küsimus, mida tuleb meie ühiskonnas nagu edasi arendada. Aitäh! Kristjan Kõljalg, palun! Aitäh, hea esimees, austatud ettekandja. Tulen varasema teemaarenduse juurde tagasi, et komissionis me lõpuks jõudsime selleni, et ühtegi reaalset fakti selle kohta, et keelenõude täitmata jätmise pärast oleks mõni õigusabi taotlus tagasi lükatud, me ei tuvastanud. Et reaalselt sellist probleemi ei eksisteeri. Et kas me jõudsime sellisesse tulemuseni komissionis? Aitäh! Aitäh! Kuna komisjon tegi ettepaneku eelnõu tagasi lükata, siis ilmselt need, kes hääletasid selle ettepaneku poolt, on mingisugusele samasugusele järeldusele jõudnud. Mina ikkagi jään oma seisukoha juurde ja see olukord, kus inimesed ikkagi omal ajal pöördunud nii õiguskantsleri poole, kui ka olnud need probleemid, millest ma siin rääkinud, probleem tegelikult eksisteerib. Mihail Korb, palun. Aitäh, austatud härra juhataja, lugupeetud ettekandja. Ma sooviks teie käest küsida, te kord küll mainisite, aga kas te võite täpsustada õiguskantsleri seisukohta antud seaduseelnõule? Aitäh. Aitäh, hea kolleeg, küsimus eest. Siin ma pean kõnelema kindlasti nii eelmise õiguskantsleri seisukohast, kui ka praeguse õiguskantsleri reaktsioonist meie esitatud eelnõule. Põhimõtteliselt endine õiguskantsler BNS-i kaudu teatas, et nõustub sellega, et see sama probleem, millest me siin saalis räägime, eksisteerib ja kahjuks ta ei jõudnud sisuliselt sellega tegeleda. Oleme esitanud sama eelnõu kohta küsimusega praegusele õiguskantslerile Ülle Madisele.
Kahjuks nii komisjoni istungi ajaks kui ka tänaseks päevaks meil ei ole lõplikku seisukohta õiguskantsleri poolt. See, mis ta oma vahepealses vastuses maininud, on see, et nad küll alustanud keelenõude põhiseaduse pärasuse kontrolli ja nad pöördusid ka Justiitsministeeriumi, Eesti Advokatuuri, Eesti kohtunike ühingut poole. No, ja lubasid, et lõppseisukoht annavad nii kiiresti kui võimalik. Tegelikult see tähtis päev on täna, millal me arutame seda küsimus juba suure saalis, aga jah, kahjuks õiguskantsleri seisukohta, lõpliku seisukohta mul praegu ei ole. Juhan Parts, palun. Aitäh. Mis puudutab õigusabi, siis loomulikult Eesti riigis ükskõik rahvusest või emakeelest sõltumata peab saama abi eesti keeles. Ja nagu ma saan teie vastutusest aru, siis tegelikus see nii ka on. Minu küsimus on, aga ajendub sellest, et ma loen ajalehtedest, et Keskerakond on asunud suurte muutuste teele. Ja Tallinna Televisioon selgitab meile, et Edgar Savisaar on ka olnud üks rahvusriigi taasloojatest. Kas selles küsimuses, ma saan aru, et proua Simson toetab nii-öelda vene keelele teatud riikliku staatuse andmist väikte sammude haaval, kas Edgar Savisaar toetab seda eelnõu? No, seda te võite Edgari käest küsida, et see oli vastus, ma saan aru. Martin Repinski. Aitäh, austatud juhataja, austatud Dmitrijev, mul on küsimus. Ma olen nõus sellega, et Eestis elavad mitte eesti emakeelega inimesed peavad eesti keelt õppima ja nendel on endal sellega palju, palju kergem Eestis elada ja ma arvan, et enamus neist on sellega nõus, meist on sellega nõus. Ja, aga selge see, et noored inimesed enamuses teavadki eesti keelt, noored eesti venelased, aga vanematele inimestele on kindlasti sellega natuke raskem. Seda natuke raskem õppida, aga minu küsimus on selles, et kas te olete nõus, et ei ole õige, et hästi palju Eesti ressursse, nagu näiteks R-register, on kättesaadavad inglise keeles ja eesti keeles, aga vene keeles ei ole kättesaadav, kuna vene keelt kõnlevaid inimesi on Eestis palju rohkem kui inglise keel näiteks kõnlevaid. Aitäh! Aitäh küsimuse eest! Loomulikult ma olen nõus sellega, et kui paremini informeeritud meie ühiskond vaatamata sellest, mis emakeeleks nendel on, kas eesti või vene või muu keel, oleks igati positiivne, mis keeles, milline amet peaks oma kodulehel infot välja andma. Noh, sellest analüüsi ilmselt võiks nagu eraldi teha kas Justiitsministeerium või mõni teine ministeerium, mis haldusalas amet tegutseb. Aga igati olen teiega nõus, et kui rohkem ametliku informatsiooni on kättesaadav meie riigikodanikul, seda parem on. Aitäh. Henn Põlluaas, palun. Aitäh, lugupeetud sõnavõtja. Nagu ma aru saan, ei oska te isegi välja tuua ühtegi näidet, kus oleks inimestel takistusi õigusabi saamiseks keele oskamatuse tõttu ja seda pöörasem tundub väide, et 30%-il inimestel puudub reaalne võimalus pöörduda riigipoole õigusabi saamiseks ja et neid diskrimineeritakse. 30% teeb üle 300 000 inimese, keda Eestis väidetavalt diskrimineeritakse. No ma ei tea, kust tulevad sellised väited. Ma saan aru, et kuskilt Moskva propagandakanalitest sellist asja lugeda. Mis eesmärgil üldse selline väide esitatakse ja kas see ei kanna rohkem sellist ühiskonna lõhestamise eesmärki? Aitäh!
Aitäh küsimuse eest. Küll natuke muundasite minu ettekannet ja minu nii-öelda välja öeldud eelnõu põhimõtteid ja informatsiooni, mis ma olen siin puldist. Ma siin ei räägiks lõhestamises, ma räägiksin ikkagi õigusabi andmisest olukorras, kui inimene ei valda piisavalt tasemel eesti keelt või valda seda üldse. Ja see küsimus tegelikult tõstatati juba 12. aastal ja sellega mindi edasi. See, et me tänavu statistikast ei näe nagu ka selles puudulikus statistikas, kuna kohtute registrit ei anna meile nagu vajalike andmeid, kuna nad ei pea lihtsalt arvestus ka keele kohta. Et see ei tähenda, et probleemi ei ole või ta ei või tekida lähe tulevikus. Et see tähendab seda, et me peame süsteemset viga ära parandama ja lahendama selleks, et me hiljem uuesti ei hakka tegelema selle tulekahju kustutamisega juhul, kui jällegi järjekordne kodanik pöördub sama probleemiga kas õiguskantsleri või poole või riigikogusse, et ta on jäänud ilma riigi õigusabita ainult põhjusel, et kehtiv seadusredaktsioon näeb ette taotluste esitamise võimalust kas eesti või inglise keeles. Aitäh! Kristjan Kõljalg, palun! Aitäh, esimees! Hea ettekandja! Advokatuuri esindaja kinnitusel siis õigusabi taotluse koostamise abistamine advokaadi poolt on tasuta ja teatavasti Eestis päris paljud advokaadid oskavad ka venekeelt ja siit ka küsimus, et kas see asjaolu aitab ka venekeelt kõnelevatel isikutel tegelikult seda õigusabi taotlust eesti keeles esitada? Aitäh küsimuse eest. Kindlasti mõnel määral aitab, sellepärast inimesel on võimalus ka valida endale nii-öelda sobivat advokaadid, kuna kohtumenetluse keel ikkagi eesti keel, siis juhul, kui advokaat valdab vene keelt, siis ta suudab natuke paremini oma klientiga suhelda. Samas, kui ma rääksin ka eelnevalt, et teatud piirkondades seda advokaatide abi on piiratud, kuna ka nende hulk on suhteliselt väike kogu piirkonnas elavate elanike arvuga võrreldes. Et mõnel määral see on abiks, aga probleem sellega ei ole lahendatud. Aitäh. Arno Sild, palun. Aitäh, lugupeetud eesistuja, lugupeetud esineja. Küsiks selliselt, et kui me nüüd selliselt seaduse vastu võtame, me teame, et Eestis on üle 40 eri rahvusest inimesi, kuidas ma 39 rahvusele ütlen, et nemad ei ole diskrimineeritud ja eelisõigus on venelastel, kelle lubatakse nende keeles esineda, aga teisi rahvusi see ei puuduta. Aitäh! Aitäh! Ja küsimus. Siin meie territooriumi kindlasti elab rohkem kui 40 erinevast rahvusest inimesi. See, mis puudutab vene keelt, siis see on nagu suurema rahvusväemuse keel, mida kasutavad ka paljud muust rahvusest Eesti riigil territooriumil elavad elanikud. Ja sellega me lahendaksime nii-öelda suurema osa sellest eksisteerivast probleemist. Aga no, teie küsimusele vastamiseks näiteks võin tuua või spekuleerida olukorrast viimasel ajal lemmik teema pagulased ja mul on ka endal küsimärk, mis me teeme siis edasi. Kui siin territooriumil on meil pagulased, kes ei valda võib-olla ka inglise keelt, rääkimata eesti ja vene keelest. Aitäh! Rein Ratas, palun! Tänan, härra esimees. Hea ettekandja. Vot poisid käivad õuna raksus ja nende suhtes ollakse vägagi mõistvad. Politseid kohale ei kutsuta, probleemi pole. Keelenõude rikkumise tõttu
Ei ole ühtegi õigusabitaotlust tagasi lükatud. Kas me siis kiidame heaks selle jätkuva keelenõude rikkumise ja oleme armulised? Olen rääkinud. Aitäh, ma tegelikult sellest juba rääkinud, et tegelikult kui seadusredaktsioon praegu näeb, et taotlused peavad olema esitatud kas eesti või inglise keeles, tegelikult kohtud juba läinud natuke edasi, et nad püüavad suhtuda inimlikult ja võimalusel püüavad menetleda ilmselt ka venekeelseid taotlusi, mis tegelikult seadusega ei ole ette nähtud. Ja see ongi see, millest ma rääkinud, et me peame seda süsteemset auku nii-öelda ära likvideerima ja minna natuke edasi, et mitte rääkida siin igakord, et me ei näe selles probleeme ja me ei hakka nii-öelda selle küsimusega tegelema, kuna mõned statistilised näitajad on sellised, millest tegelikult ei loe välja, kas probleem on või seda ei ole. Aga eelnev praktika näitab, et inimesed on selle probleemiga pöördunud, see tähendab, et on ikkagi probleem, mis jääb meil õhku ja see ei tähenda seda, et juhul kui vastavalt komisjoni ettepanekule ikkagi koalitsioonipartnerid lükkavad seda tagasi, siis me ei tule sellega mõni aja pärast uuesti siia saale. Aitäh. Eelnõu algatajale rohkem küsimusi ei ole. Aitäh. Õiguskomisjoni poolne ettekandja on komisjoni esimees Heljo Pikhof. Palun. Ja Riigikogu juhataja, Riigikogu liikmed, et teen siis väikse ülevaate komisjonis arutatust ja võin öelda, et õiguskomisjon valmistas eelnõu esimest lugemist ette kolmel istungil. 14. septembri istungil tutvustas keskfraktsiooni esindaja Dmitri Dmitriev komisjonile fraktsiooni algatatud eelnõu sisu ja eesmärki. Ja eelnõu näeb siis ette riigi õigusabi taotluse esitamise keelenõude muutmise, et anda võimalus esitada taotlus lisaks eesti keelele ka vene keeles. Eelnõu kohaselt ei oleks tulevikus kohtul võimalik automaatselt riigi õigusabi taotlust keelenõude täitmata jätmisel tagastada. Justiitsministeeriumi järelevalve ja õigusteeninduse talituse juhataja Gunnar Vaikma andis teada, et Vabariigi valitsus riigi õigusabi seaduse muutmise eelnõud ei toeta ja seda peamiselt kahel põhjusel. Esiteks seetõttu, et Eesti Vabariigi riigikeel ja sellest tulenevalt ka kohtumenetluse keel on eesti keel ja teiseks seetõttu, et praktikas ei esine ebapiisavalt keeleoskusest tingitud riigi õigusabi kättesaadavuse probleemi. Põhiseaduse paragraaf 15 sätestatud igaühe kohtusse pöördumise põhiõigus on olenemata keeleoskusest tänases õigusruumis juba võrdselt ja ühetaoliselt kõigile tagatud ning praktikas pole ühtegi riigi õigusabi taotust keelenõudest tulenevalt tagasi lükatud. Komisjoni istungile kutsutud justiitsministeeriumi ametnikud ning eelnõu algataja esindaja vastasid komisjoni liikmete küsimustele ja komisjon palus täiendavaid selgitusi, nagu juba eelnõu ettekandja siin eelnevalt ütles, siis näiteks eelnõu rakendamisega kaasnevate kulude kohta samuti sooviti konkreetsemaid fakte juhtumitest, kui isikud on jäänud õigus abita, sest neil puudus võimalus esitada taotlus vene keeles. Ja komisjon palus eelnõu algatajal ning ministeeriumil esitada 21. septembriks täiendav informatsioon õigusabitajanud isikute arvu ning põhjuste kohta. Samuti soovis komisjon tutvuda algatajate poolt mainitud õiguskantsleri kirjaga, mis ajendas Keskerakonna fraktsiooni eelnõud esitama.
22. septembri istungil palus eelnõu algataja esindaja lisaaega täiendavate andmete esitamiseks, mille vastu siis komisjon eelnõu esimesel arutelul huvi tundis. 12. oktoobri istungil andis kolleeg Dmitrijev ülevaate riigi õigusabi taotlusi puudutava statistika kohta, milles selgus, et praegu ei peeta arvestus, millises keeles õigusabi taotlus on esitatud. Kui andmed kinnitavad, et kui taotlus on esitatud vene keeles, seda tagasi ei lükata, vaid menetletakse tavalises korras. Õiguskantsleri seisukohta eelnõu algatajatel esitada ei olnud ja Justiitsministeeriumi esindaja kinnitas samuti, et õigusabi taotlusi pole selle esitamise keeles tulenevalt tagasi lükatud ning vene keeles esitatud taotlused on võetud menetlusse. Et kui mõni taotlus on tagasi lükatud, siis seda on tehtud eelkõige muudel põhjustel. Kokkuvõttes asus komisjon arutelu tulemusena seisukohale, et kuna vene keeles esitatud taotlusi menetletakse ja seega on igaühe kohtusse pöördumise põhiõigus tagatud, siis ei peaks kehtivat seadust muutma. Ja loeksin ette ka otsused võtta eelnõu täiskogu päevakorda 22. oktoobril 2015. aastal, see otsus võeti vastu konsensusega. Otsustati teha ettepanek eelnõu esimesel lugemisel tagasi lükata, poolt oli 5, vastu 2 ja erapooletuid 1. Ja komissioni poolseks ettekandjaks määrati konsensusega Heljo Pikhof. Tänan. Küsimused komissionile. Olga Ivanova, palun. Aitäh, lugupeetud eesistuja, austatud komisjonipoolne ettekandja. Et, kas vastab teile, et meie komisjonis käisid ka advokatuuri ja juristide liidu esindajad, kelle mõte oli põhimõtteliselt sama, et isegi eestikeelsele inimesele selleks, et õigusabi taotluse ära täita, on vaja juristi abi. Eks siis see keerukus on nii sellisel tasemel, et isegi Eesti inimene ei saagi seda täita, sest nii keerulised küsimused seal esitatud. Ja te viitasite ka selle peale, et väidetavalt ei ole ühtegi juhtumid olnud sellepärast, et taotlus oli esitatud vene keeles, aga nii Justiitsministeerium kui ka kohtud ju vastasid, et nende lihtsalt puudub see statistika, kuna kohtud arvavad, et seda peab siis Justiitsministeerium. Justiitsministeerium arvab, et kohtutes on see info olemas. Eks siis ka see vastab teile? Nii, et kõigepealt vastus siis viimasele küsimusele, et kui me vaatame Vabariigi valitsuse seisukohta, siis siin on toodud ära see praktika, mis täna on siis nende taotlustega, mis on esitatud vene keeles, mitte eesti keeles ja võib-olla ma loeksin siin ette, et halduskohtutes on tervikuna praktika, et vene keeles esitatud riigi õigusabi taotlused suunatakse tõlkimiseks kohtu tõlgile. Pärast tõlkimist saab kohtunik asja sisuliselt lahendada ja maakohtutes ei ole võõrkeeles esitatud taotluse osas ühtset seisukohta välja kujunud, kui venekeelse riigi õigusabi taotluse on esitanud kinnipeetav või vahistatu, siis need taotlused on ära menetletud nii, nagu nad on esitatud. See tähendab siis enamuses venekeelsetena. See on võimalik, kuna enamik kohtunike valdab venekeelt. Vajadusel enamusti selleks on siis loetamatu käekiri, palutakse ka tõlgiabi. Ja toodud on siis aga näide Harju maakohtust, et näiteks Harju maakohus on välja toonud, et kui vaatamata puuduste kõrvaldamise määrusele ei ole esitatud menetlusdokumendi tõlget eesti keelde, menetlevad kohtunikud ka venekeelset õigusabi taotlust. Otsustamisel, kas venekeelset taotlust menetletakse või mitte, saab määravaks, kas kohtunik saab taotlusest aru. Lisaks eelnevale ei pea nii füüsilisest isikust kahtlustatav, kelle kriminaalasjas on kaitsja osavõtt kriminaalmenetluse seadustiku paragraaf 45 järgi kohustuslik ja kahtlustatav, kelle kriminaalasjas on kaitsja osavõtt kriminaalmenetluse
kes ei ole, kui ei ole kaitsjat valitud kokkuleppel taotlust riigi õigusabi saamiseks selles kriminaalasjas. Ja maakohtutes on siis selline praktika levinud, et vajadusel kantseli ametnikud abistavad riigi õigusabi taotluse esitajaid telefoni teel ja nii edasi ja nii edasi. Aga nüüd, mis puudutab sinu küsimuse esimest poolt, siis ma olen ise ka läbi lugenud selle taotluse vormi ja päris tõsiselt juristina võin öelda, et saan aru, et seda on väga raske täita isegi eesti keeles. Et tõesti juristi abi on sageli siin vaja, ole sa eestlane või mõnest muust rahvusest. Peeter Ernits, palun. Lugupeetud juhataja ja ettekandja. Ma küsin niimoodi, et kolleeg Randpere ütles, et 32 taotlust ühtegi või 34, et ei ole nagu tagasi lükatud keele pärast, aga äkki on niimoodi, et see venekeelne seltskond ei julgegi sellise taotlust nagu esitada ja pigem jätavad tegemata hirmust. Et kas on mingid uuringud tehtud, et milline see pilt noh, tegelikult on? Aitäh. No kui keegi ei ole taotlust esitanud, siis on väga raske uurida, et ei ole et väga raske hakata küsitlema üle, võib teha üle riigi küsitluse, et kes on jätnud taotluse esitamata sellel põhjusel, et ei ole võimalik olnud taotlust esitada oma emakeeles. Aga sama küsimus võib tekkida ka siis Eesti riigikeelt valdavate inimestega, kui on väga keerulised taotluse vormid, siis inimene võib sageli loobuda selle taotluse esitamisest. Et kui ta ei saa aru, tal tekib tunne, et võib-olla ta ei ole piisavalt tark või temas on probleem, et ta vajab sellisel kombel nagu juristi abi. Erki Savisaar, palun. Tää. Austatud juhataja, lugupeetud ettekandja, et kui ma olen nüüd asjadest õigesti aru saanud, siis seda riigi õigusabi taotust võib esitada kahes keeles, eesti keeles ja inglise keeles. Et minu küsimus on, et miks on inglise keel leidnud sellise erilise äramärkimise ja miks valiti just inglise keel selleks teiseks keeleks, milles õigusabi võib küsida ja kas nagu eesti keele kaitsmise seisukohalt ei oleks mõistlik ka seda inglise keelt sellest loetelust eemaldada, et õigusabi saakski taodelda ainult eesti keeles. Aitäh! Et siis seadus ütleb seda, et riigi õigusabi taotluse võib esitada teatud juhtudele ka ingliskeeles põhjusel, et välismaal elavate Euroopa Liidu kodanike võimalused eestikeelse tõlke saamiseks on oluliselt piiratumad, võrreldes esiteks Eestis elavate vene keelt kõnelevate inimestega. Ja on toodud siin siis ära Euroopa Liidu nõukogu direktiiv Vabariigi valitsuse põhjenduses, et selle kohaselt tõlgitakse tasuta õigusabi taotused ja tõendavad dokumendid pädeva asutuse liikmesriigi ametliku keelde või ühte liikmesriigi keeltest, mis vastab ühele ühenduse institutsioonide keeltest. Ja siis on märgitud ära, et inglise keel on Euroopa Liidu enim kõneldav võõrkeel, mida valdab ka enamik Eesti ametnikkonnast, kuid Euroopa Liidu ametlike keeli on ju meil 24, aga nende hulgas vene keelt ei ole ja muidugi võib tekida küsimus, et miks just ingliskeeles, miks mitte ka prantsuskeeles ja nii edasi, aga nii see paraku on kokku lepitud tänases. Mark Soosar, palun. Lugupeetud juhataja, hea kolleeg Heljo Pikkov. Kuna me nii põhjalikult seda teemat arutame, siis järelikult probleem on olemas. Kas seda probleeme ei saaks lahendada toetudes põhiseaduse paragraaf 51-52 sätetele, mis ütlevad, et nendes omavalitsustes, kus püsielanike enamuse emakeeleks on mitte eesti keel, võib kohalikus omavalitsuses asjaajamise keeleks olla mitte eesti keel. Kas mitte see taotlus ei olegi üks esmatasandi õigusabi temaatika, kui me tooksime esmatasandi õigusabi kohaliku omavalitsusse, siis automaatselt laheneks ka ju see küsimus. Aitäh! No tegelikult, mis on oluline? Oluline on ikkagi see, et riigi õigusabi oleks tagatud iga ühele, kes on seda õigustatud saama. Ja seda olenemata siis sellest, kas abivajav inimene on suuteline täitma vastavat taotlust eesti keeles või mitte.
Aga kui siit edasi minna, siis komisjonis tuli jutuks ka see, et see inimeste hulk, kes täna tegelikult õigusabi taoteldes sellele õigusabi, tasuta õigusabile nagu kvalifitseerub, on väga väike ja seda eelkõige sellepärast, et kui vaatame neid näiteid, mis siin on nagu kehtestatud, ütleme, et inimese sisse tulek ja nii edasi, et need on, et see peaks olema see lävend hoopis kõrgemal, et paljud inimesed kindlasti vajaks tasuta õigusabi, kes täna seda ei saa. Et siin peaks sellega läbi vaatama. Peeter Ernits, palun. Lugupeetud juhataja ja ettekandja. Seletage mulle, et miks te otsustasite õiguskomisjonis selle eelnõu täna ära tappa selle asemel, et anda talle natukene veidi ajapikendust, oodates ära õiguskantsleri, kes on töö alla mattunud arvamuse, et ja siis otsustada, kas tappa või jätta ellu ja mida ta ka peale hakata selle lapsega. Aitäh. Aitäh küsimuse eest. Et kahjuks õiguskantsler ei olnud õigeks ajaks arvamust esitanud või tähendab selleks ajaks, kui komisjon pidi selle eelnõu kindlasti saali saatma, et meil on oma menetlusnormid, et millest me ei saa üle minna. Ja ma saan aru, et ta pole seda esitanud veel tänase päevani, et teil on võimalus, kui saate õiguskantsleri arvamuse uuesti see eelnõu esitada. Aitäh. Olga Ivanova, palun. Aitäh, lugupeetud ettekandja, et ise juristina te võite kindlasti hinnata seda, millest rääkis ka meie koosolekul ministeeriumi esindaja, just sellest, kuidas see õigusabi korraldatud regioonides, ehk siis on olemas isegi eelarve rida, mille pealt eraldatakse suur summa selle peale, et veebileheküljel saaks inimene esitada oma küsimuse ja mõned tunnid võtab siis jurist teatud üks kohas väikses linnas või väikses maakonnas. Et mis te arvate, kas see on nagu piisav finanseering ja kas ei oleks mõttekas anda kogu seda rahastust kohtutele, et nemaks saatsid siis oma nägemuse järgi siis seda raha kasutada selleks, et osutada seda õigusabi teenust inimestele. Aitäh! Aitäh küsimuse eest, et kui me anname kogu selle raha kohtutele, siis see kindlasti vähendab inimestele seda õigusabi kättesaadavus. Sellepärast, et kui täna käivad mittetulundusühingud, advokaadid ja nii edasi piirkondades, siis annmas ka tasuta õigusabi inimestele, siis kui anda ainult asi nagu kohtute kätte, siis seda ressurssi seal ei ole piisavalt. Et täna on see, ütleme, teenuse osutajate ring palju laiem. Rein Ratas, palun. Tänan, härra esimes. Auväärt esineja. Mitte eesti keeles esitatud riigi õigusabi taotlus tähendab keelenõude rikkumist. Sellest, ei tehta numbrit ja taotlus võetakse üldjuhul menetlusse. Ega nüüd teie komisjonis ei tulnud jutuks, et ette pandud seaduse muudatusega saaks selle keelenõude rikkumise, olgugi väikse, kõrvaldada. Olen rääkinud. Aitäh küsimuse eest. Jah, meie komisjonis oli see jutuks. Aitäh! Avan läbirääkimised. Tegemist on esimese lugemisega. Seega on läbirääkimist õigus fraksioonide esindajatel. Andres Anvelt, palun, Sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsiooni nimel. Palun ka lisaaega 3 minutit. Lugupeetud juhataja, head kolleegid, kolleeg Dmitriv on tegelikult lauale pannud tõsise probleemi. See on väga oluline valdkond riigi õigusabi üldse õigusriigi toimimisel ja kindlasti Eesti õigussüsteemil on kui areneda. Kuid kahjuks täna laual olev eelnõu ei lahenda reaalselt probleemi.
mis tegelikult mu õigussüsteemi ja õigusruumi väljakutseks on. Ei ole päris õige ja mul ei meeldinud lugeda algata neid põhjendusi, mis paigutavad just venekeelt emakeelena kõnelejad kui madalama haridustaseme ja majanduslikult vähem kindlustatud hulka ning seetõttu on nendel kehvem ligipääs õigusabile. Kindlasti ei ole see nii. Vähene ligipääs õiguskaitsele läbi riigi õigusabi võimaluse ei ole rahvusega keele, vaid palju laiem probleem. Mis tõttu see põhjendus selles seaduseelnõus ei olnud minu jaoks piisav. Samuti saab oluliseks puuduseks selle eelnõu puhul lugeda seda, et eelnõu algataja toob vene keeles riigi õigusabi taotlemise välja kui lahendus. Nagu me kuulsime, tegelikult sisuliselt neid fakte, kus inimeste taotlusi võeta pelgalt keeleprobleemidetu vastu, ei ole kuulda olnud. Kui inimene ei ole suutine õigusabi taotlust eesti keeles esinema, siis levinud praktika kohaselt aitavad kohtutõlgid, näiteks selle sama taotluse meie menetluskeelde tõlkida. Probleem aga algab pigem sellest, et taotluse sellega kaasnevad dokumendid ei tõesta inimese vajadust just tasuta õigusabi järgi. Ning siin ongi peidus tegelikult see reaalne probleem ja seda eriti just siviilasjades. Ja siin ongi meie õigussüsteemile riigile tõsine väljakutse. Vaadata läbi need alused, kuidas ja mis ulatuses tasuta riigiõigusega üldse antakse. Täna on seda kindlasti vähe. Justiitsministrina külastasin ma mitmeid kordi Narvat ja ka sealset kohtumaja ja ütlen teile otse allikast ära, et ma seal ei kuulnud seda, et riigikeele oskuse tõttu riigiõigusabist oleks ilma jäetud. Seda ka külastades mitmed teisi kohtumajasid üle Eesti. Pigem oli kuulda seda, et põhjuseks on seadus ette antud reeglistik, kus riigi õigusabi kättesaadavuse tingimused on liiga kõrged ja selle taotlemine keeruline. Me küll eraldame aastas ligi 4 miljonit eurot riigi õigusabiks, kuid kindlasti ei ole see summa, mis rahuldaks reaalsed vajadusi inimeste õiguskaitseliseks hädavajadusteks. Seetõttu algatasingi ka ministeeriumis juba eelmine aasta tegevuse, mille eesmärgiks on meie riigi õigusabisüsteemi revisjon ja uute lahenduste pakkumine. Muideks suur osa tasuta õigusabist lahustub erinevate kriminaalmenetluste toetamiseks. Ja nii kurkus ei ole, siis esikohal on siin muideks roolijoodikute kaitsekulud. Inimeste haldus ja eriti siviilmenetluse kulud aga jäävad tihti peale katmata ja rõhutan veelkord mitte keeleliste probleemide tõttu. Kriminaalmenetluses oleme küll astunud mitmeid punkte, mis tagavad inimestele vajaliku tõlke ja kaitse oma keeles, samuti ohvrite toestamise olenemata tema emakeelest. See eelnõu on üsna pea jõudmas ka meie laudadele. Kindlasti on mitte eesti keelt emakeelena kõnelevate inimeste õigusteadlikkuse tõstmiseks astutud mitmeid samme eelmise aasta jooksul. Lubage meelde tuletada juristaitab.ee venekeelne versioon, mis annab interaktiivse küsimused, vastused, lahendused ka venekeelsetele õigusabi vajajatele. Samuti sai tõlgitud 50 olulist, kõige olulisemat Eesti Vabariigi seadust, mis puudutavad meie igapäevaelu ja kõike seda enamuses koostöös juristide liiduga. Kuid ikkagi julgen öelda, et sellest kõigest on vähe. Et tagada inimestele ka põhiseadus ette nähtud võrdväärne õiguslik kaitse. Seetõttu on ka tänane valitsusliidu lepe sisaldamas mitmeid punkte, et seda olukorda parandada. Nii näeme vajadust laiendada abivajad inimeste õiguskaitset ja hõlbustada ligipääsu, ehk see tähendab seda sama reeglistiku kvalifitseeritud riigiõigusabile. Tuleb üle vaadata riigiõigusabi alused, et ühiskonna nõrgemad liikmed saaksid vajaduse korral õigusabi. Teine punkt valitsusliidu leppes räägib sellest, et tuleb tunduvalt parandada kõigi Eesti elanike õigusteadlikkust ja ligipääs õigusaktidele ja muu hulgas
tasuta juriidilise abi kättesaadavuse suurendamist Eestis enim levinud emakeeltes. Kokkuvõttes tahan ma öelda, et see probleem vajab tunduvalt laialdasemat käsitlus, kui antud eelnõu seda pakub, tagamaks inimeste reaalse ligipääs õigusaktidele, õiguskaitsele ja riigi õigusabile. Kindlasti peame ka seadusandlikul tasemel tagama, et inimese emakeel ei saaks olla takistuseks riigi õigusabi taotluse esitamisel. Selleks ei pea aga kindlasti kohtumenetluse keelt seaduses muutma, vaid tagama inimestele vajalik tõlge igas kohtuinstantsis. Eesmärk riigil saab olla üks võimalikult kõrge kodanike õiguste kaitse standard ja erinevate sealukas tasuta kaitsevõimaluste loomine. Ja need ongi need põhjused, mis pärast täna SD fraktsioon ei toeta seda Keskerakonna eelnõud. Tahame näha Justiitsministeeriumi analüüsi aasta lõpuks, mis on ka valitsuse tegevuskavasse sisse kirjutatud ja järgmise aasta jooksul ka vajalike eelnõusid selle analüüsis välja toodud puuduste kõrvaldamiseks. Selleks on loodud ka erakondade vaheline töögrupp. See probleem peab leidma kompleksse lahenduse. Pelgalt ühe vaid keelelise probleemi esile toomine võib tuua, aga üsna pea pettumuse. Dokumentid see esitatud küll emakeeles, näiteks vene keeles, kuid riigi õigusabi ikkagi ei saadud. Aitäh! Henn Põlluaas Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni nimel. Lugupeetud Riigikogu esimees, head kolleegid. Tõtta-öelda paneb natuke imestama, et täna 24 aastat peale Eesti taasiseseisvumist on meil laua peal teema, kus räägitakse keele küsimusest. Eelnõu, kus väidetakse, et 30% Eesti Vabariigi kodanike diskrimineeritakse, et nendel puudub reaalne võimalus riigilt õiguskaitset saada seetõttu, et nad ei oska riigikeelt. Esiteks ei kuulnud me täna mitte ühtegi näidet sellise reaalse diskrimineerimise jutumärkides olemasolu kohta. Ja arvestades seda 24 aastat, siis võib täiesti 100%-lise kindlusega väita, et kindlasti ei ole see mitte 30% meie ühiskonnast, kes eesti keelt ei oska, vaid ma isegi ei tea, ka eelnõu esitaja ei osanud öelda seda protsenti, kui palju on neid inimesi, kes ei oska riigikeelt. See on ääretult väike protsent. Eesti riik on teinud oma taasiseseisvumise ajal väga suuri ponnistusi selleks, et kõikidel siin elavatel inimestel oleks võimalik eesti keelt õppida. Meil on integratsiooniprogramm, selle jätku teine lõimumisprogramm olnud, kuhu on kulutatud üle 1,5 miljardi krooni. Ka täna euroajal toetatakse kõikide siin elavate inimeste eesti keele õpet. Nii et, ja lisaks sellele koolides ja ka juba lasteaedades õpetatakse eesti keelt. Nii et küsimus sellest, kas keegi oskab eesti keelt või ei oska, või kas teda diskrimineeritakse, taandub tegelikult väga lihtsale küsimusele, tahtele rääkida, tahtele õppida, tahtele osata riigi keelt. Kui me vaatame erinevaid monitooringuid, rahvusvahelisi monitooringuid, kus jälgitakse just neid inimõiguste küsimusi, võimalike diskrimineerimisi eri rahvuse, keele, muudes küsimustes, siis ei ole kunagi leitud, et Eestis
diskrimineeritaks kedagi. Kõikidel, nii eestlastel, venelastel, teistel rahvustel, keda Eestis elab muuseas 192, on täpselt ühesugused põhiseadusega sätestatud õigused saada riigi kaitset nii õigusabis, kõikides muudes valdkondades ajada asju. Meil on kõik samad põhiõigused, samad inimõigused tagada. Nii et mina näen ja EKRE fraktsioon näeb selle eesnõu esitamises pigem püüdu lõhestada seda Eesti ühiskonnas juba tekivat ühtsust, sest need väited, mida me täna selle eelnõu seletuskirjast ja ka ettekandja suust kuulsime, kuuluvad pigem Moskva propaganda valdkonda. Jah, tõepoolest, mõni inimene ei oska eesti keelt, aga see ei tähenda seda, et ta ei saaks õigusabi Eestis. See ei tähenda seda. Hiljuti ühe Keskerakonna liikmega käisime Narva linnas, kohtusime sealsete ametnikega, seal linnapeaga. Ja seal jäi kõlama üks fraas, mida ma siin oma kõne lõpuks paluks. Paar hetke juurde. Mida ma tahaks? Palun lisada paar hetke, kuni kolm minutit. Aitäh. Mida ma tahaks siin teile edasi anda? Ja seal öeldi, ärge teie Tallinnas uskuge seda juttu, et meil inimesed ei oska siin eesti keelt sellepärast, et puuduks võimalus eesti keeles rääkida, seetõttu, et puudub praktika. Et inglise keelt oskame me ju siin kõik. Ja nii see on. Kes soovib, see saab kõike. Aitäh. Vabandust, veel lõpuks ütlen seda, et ka Eesti Konservatiivne Rahvaerakond ei toeta seda eelnõud. Aitäh. Lõpetan läbirääkimised. Juhtivkomisjon on teinud ettepaneku eelnõu 14 esimesel lugemisel tagasi lükata ja seda ettepanekut on meil vaja hääletada. Austatud Riigikogu, panen hääletusele juhtivkomisjoni ettepaneku eelnõu 14 esimesel lugemisel tagasi lükata. Palun võtta seisukoht ja hääletada.
Juhtivkomisjoni ettepaneku poolt oli 49 Riigikogu liiget, vastu 20, erapooletuid ei olnud. Eelnõu 14 on esimesel lugemisel tagasi lükatud. Kohtumiseni!